Тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан, эйэҕэс мичээртэн үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Кулун тутар 12 күнэ чэбдик чэппиэр буолар, үөрэ-көтө уһуктабыт уонна саҥа күн биэриини көрөн саҕалыыбыт. Бүгүн эһигини кытары бииргэ буолуоҕум ыытааччы Нюргиана Ботуева уонна бу 2 чаас устата биһиги буоларын курдук аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон үтүө сонуннаргытын, илдьиттэргитин, эйэҕэс эҕэрдэлэргитин биһиэхэ бу нүөмэрбитигэр биллэн турар ыыта, суруйа туруоххутун сөп. Оттон бу сарсыарда Дьокуускай куоракка халлааммыт биллэ сылыйбыт. Онтон күнүһүн баҕар кыралаан хаардыы дииллэр. Онон суоппар доҕоттор бу сарсыарда дьэ бука диэн бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаахтык, эрэхтээхтик айанныыргытыгар ыҥырабыт. Билигин тута күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн кулун тутар 12 күнүгэр сарсыарда 6 чаастааҥы туругунан киин улуустарга 14, күнүһүн 12 кыраадыс тымныы, илин эҥэр улуустаргар 16, күнүһүн 10, соҕуруу улуустарга 7, күнүһүн 3, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 15, 10, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 13 кыраадыс тымныы күнүһүн 9 кыраадыс буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 15, 9, Халыма Индигиир улуустарыгар 18, 11, Дьааҥыга сүрбэ 6, 11, Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 8, 18 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаардыан сөп. Сөкүүндэҕэ илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр тиийэ түргэннээх тыал ырыаҕа бүгүн күнүс Дьокуускайга 8 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Онон дьэ бука диэн күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө үтүөҕэ эрэллээх, кэрэ кэпсээннээх бүгүҥҥү сарсыардабытын көрсүөҕүҥ. Бу нэдиэлэбит бэрт тэтимнээхтик, түргэнник түмүктэнэн эрэр. Бүгүн сарсыарда үөрэх, үлэ таһаарыылаах, табыллыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт, ылсыбыккыт барыта ыпсан, тупса турарыгар баҕарабыт. Оттон билигин республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө садан. Саха сиригэр ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэм буоларга анаммыт үөрэх саҕаланна. Икки күн устата байыастар араас тургутуулары ааһыахтара, бастакы күн биллэриллибитинэн сааскы халаан уутугар төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрүөхтэрэ, эвакуацияны сөпкө дьааныы, быстах кэмҥэ олорор пууннары тэрийии. Нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын хааччыйыы киириэҕэ. Иккис күн байыастар айылҕа баһаарын сэрэтиигэ, уоту бохсууга, куттал суох буолуутун боппуруостарыгар болҕомтолорун ууруохтара. Өлүөнэ муостатын тутуутугар сири хаһыы үлэтин сөргүттүлэр. Буровой массыыналар бэтэрээ кытылга үс тутаах учаастактарга 16, 19 уонна 22 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэлииллэр. 16 нүөмэрдээх тирэххэ үлэһиттэр сыбаайаны бетоннааһыҥҥа киирдилэр. Онтон 28 уонна 29 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэ көрдөрүүтэ 60 уонна 70 бырыһыантан тахсар. Бэдэрээччитэринэн сири хаһыы үлэтэ регион климатическай усулуобуйатыгар сөп түбэһиннэрэн былааннаахтык бара турарын иһитиннэрдэ. Саха сиригэр гепатиты утары охсууга улахан түмүктэри ситистилэр. Ол курдук ааспыт сыл ыарыһахтары эмтээһин көдьүүһэ 99 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыак чэрчитинэн 1218 киһи вируска утары терапияны ылла. Маны таһынан сыл саҥатыттан вируһу утарылаһар эми республикаҕа 49 тыһыынчаттан тахса 25-тэн үөһээ саастаах олохтоохторун чинчийдилэр. Исписэлиистэр этэллэринэн косметологическай процедураларга лицензияламмыт салоннарга сылдьыы, тус гигиена предметтэрин туһаныы, ону тэҥэ диспансеризация чэрчитинэн тиһигин быспакка былааннаах бэрэбиэркэни ааһар булгуччулаах. Киин куоракка кэлбит саҥа балгабаас автобустар бэйэлэрин ситиһиилээхтик көрдөрдүлэр. Сыл саҕаланыаҕыттан саҥа тупсаҕай автобус куоракка үлэлэрин саҕалаабыттара. Билигин куорат устун 38 техника сүүрэр, 12 автобус техническэй көрдөрүүгэ турар. Саҥа модель сүрүн уратыта пассажирдарга анаан миэстэтэ элбэх, инбэлииттэргэ уонна кэлээскэлээх дьоҥҥо толору усулуобуйа олохтоммут. Итиэннэ цифровой систиэмэнэн уонна камеранан хааччыллыбыт. Санатан эттэххэ, Российскай Федерация Президенэ Владимир Путин көҕүлээбит олох инфраструктурата национальнай бырайыагын чэрчитинэн республика Волгобас маркалаах Биохан тупсаҕай автобуһу ылбыта. Дьокуускайга бэһис төгүлүн бастыҥ иитээччини талаллар. Республика араас оройуоннарыттан 21 кыттааччыттан финалга 10 оҕо саадын иитээччитэ таҕыста. Конкурсаннар хас да түһүмэҕи аастылар, ол иһигэр оҕолору кытта үлэ уонна бэйэлэрин көрүүлэрин бырайыак быһыытынан дьүүллүүр сүбэнигэр көмүскээтилэр. Итиэннэ быйылгы сылга сүрүн болҕомто төрөппүттэри сырдатыыга уурулунна. Ол курдук биллэр төрөппүттэр Василий Егоров, Игнатий Омчоев, Николай Маттананов ыйытыыларыгар күрэхтэһээччилэр хоруйдаатылар. Ордук оҕону оскуолаҕа хайдах бэлэмнээһини уонна төрөөбүт тылы харыстыыр боппуруостары биэрдилэр. Иитээччи быһыытынан холобура бэйэм сананан, уонна бэйэҕин көрдөрүөххүн баҕараҥҥын, уонна холобура иитээччи диэн оҕону таптыыр, төрөппүтү кытта тэҥҥэ үлэлэһэр уонна биир өйдөөх, санаалаах оҕо сайдыытыгар үктэммит дьоннор буоллахпытчы. Ол иһин били оҕо сайдыытыгар көмө, оҕо сайдыытыгар опыт ылаары били иһин биир кэлэн күрэхтэһэ дьаҥ. Киин куоракка художественнай гимнастикаҕа Уһук Илиннээҕи федеральнай уокурук бастыыр иһин күрэх түмүгүн таһаардылар. Санатар буоллахха, күрэхтэһии бу сыл олунньу ыйыгар Дьокуускай куоракка киэҥ далааһыннаахтык ааспыта. Манна Уһук Илин уокуругун тоҕус эрэгийиэниттэн үс сүүсчэкэ спортсмен кыттыыны ылбыта. Күрэхтэһээччилэр үрдүк таһымнаах бэлэмнээхтэрин көрдөрбүттэрэ. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата уопсай хамаанданан зачекка кыайыылааҕынан тахсыбыта. Биһиги бу республикабытыгар Дальневосточный федеральный округка бастакыбытын ыыттыбыт первенствоны. Онон хас биирдии кыттааччы, тренер, судья бары олус махтанан барбыттара. Биһиги бэйэбит спортсменнарбыт результаттарынан эмиэ олус үөрэбит. Бу чааска тахсар сонун түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Ситиһии көтөллөөх күммүтүн саҕалыаҕыҥ, күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук үөрүүлээх сонуну үллэстэбит. Москва куораттан дьэ үөрүүлээх сонун Нам улууһун Партизан орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Кэскил Гуляев Москва куоракка ыытыллыбыт сүрбэһис бүтүн Россиятааҕы талааннаах ыччат ситиһиитин Национальное достояние России күрэҕин кыайыылааҕынан ааттанна. Кэскил учуутала Павел Скрябин салайыытынан кинилэр бу саха төрүт ох саатын оҥоруутун дьэ көрдөрөн иһитиннэрэн дакылаатынан кыттаннар кинилэр кыайыылаах үрдүк аатын сүктүлэр. Ону сэргэ кинилэр бу үөрэнээччи үрүҥ көмүс, онтон салайааччы кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаланнылар диэн бэртээхэй үтүө сонуну бу биһиги НВК Саха телеграм сыһыарыытыгар сонуннарга эһиги күннэтэ көрү кэтии олоруоххутун сөп. Оттон аһа бу хаартыскаларын биһиги манна билигин көрдөрүөхпүт сөп. Наһаа үчүгэй дьонон дьэ Эҥсиэли хочотун бу кэскиллээх ыччата учууталын кытары бу курдук ситиһии көтөллөөх дьэ сотору кэминэн кэлиэхтэрэ диэн оттон биһиги эмиэ манна эфирбитигэр хайаан даҕаны кинилэри күүтэбит диэн дьэ бу учууталын кытары тураллар сөп уонна манна мэтээлим мэтээллэр эмиэ баар этэ сөп ити курдук эһиги эмиэ үөрүүлээх хонуҥҥуту нэһилиэккитигэр улуускутугар туох сонун баарый олох-дьаһах хайдах устан иһэрий сарсыардаҕытын хайдах көрсөн эрэҕитий диye биһиэхэ эмиэ хаартыскалааҥҥыт хонуҥҥутун тэҥҥэ үллэстэ олорооруҥ дуу диэн күндү көрөөччүлэрбин ыҥырабын. Сарсыардаҕыт хайдах саҕаланна? Дьокуускай куорат олохтоохторо дьэ баҕа санааларын, үтүө тылларын тиэрдэллэр, билигин көрүөххэ. Саҥа үүммүт күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ! Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү биир дойдулаахтарбын Өлүөхүмэ улууһун Кыыллаах нэһилиэгин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Бары доруобай буолун, дьоллоох буолун. Саҥа үүммүтүнэн барыгыты билэр дьону бары эҕэрдэ. Саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабын. Барыгытыгар саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэ. Барыгытыгар элбэх ситиһиилэри, үлэҕитигэр элбэх хаччыны. Саха сирин олохтоохторо бу күн үүммүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, барыгытыгар баҕарабын кытаанах доруобуйаны. Ийэбэр, аҕабар улахан эҕэрдэ уонна махтал таптыыбын. Доҕотторбор, табаарыстарбар, бары бэлэр дьоммор үтүө күнү, үчүгэй дьылы барыта үчүгэй буоллун. Улахан барыгытыгар привет, Нижняя Колыма, Андрюшкина Колымская, привет, всем большой привет. Всем привет! Передаю большой привет Андрюшкина, Черский и Колымская. Большой привет. Барыгытын саҥа күннэн итии сиҥ эҕэрдэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна барытыгар ситиһиини. Саҥа үмүт күнүнэн барыгытын ардылыыбын, ийэбин, бырааппын, табаарыспын, Вованы. Саас кэлэн иһэринэн барыгытыгар эҕэрдэ, чаҕылхай күннэри, үрдүк ситиһиилэри. Саҥа күнүнэн доруобуй буолун! Үтүө күнүнэн бары Саха сирин олохтоохторугар ханна хаспыт тырымнаан тиийэн кэлбитинэн барыгытыгар улахан эҕэрдэ. Бары былааннаммыт санааҕыт, баҕа санааҕыт, былааннаммыт дьыалаларгыт барыта туоллунар диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Үүммүт саҥа күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Сандал сааспыт барахсан салаллан тиийэн кэлбитинэн бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Оттон Гиннес рекордун кинигэтигэр саамай уһун эриэн үөнү киллэрбиттэр. Айылҕаҕа олорор баронесса диэн питон саамай уһун үөн буолар. Күүрбэккэ сыттаҕына өссө бу үөн уһуна 10% эбиллиэн сөп диэн учуонайдар кэпсииллэр. Ону көрүөххэ эрэ. Индонезия соҕуруу арҕаатыгар сэттэ миэтэрэттэн уһун үөнү булбуттар. Экспердэр хамаандалар рептилияны ыйааһыннаан кээмэйдээн баран рекордсменканы куттала суох усулуобуйаҕа киллэрбиттэр. Ол сылдьан киниэхэ баронесса диэн ааты иҥэрэллэр. Питон дьаата суох, ол да буоллар дьоҥҥо дьиэтээҕи кыылларга кутталы үөскэтэр. Күүстээх быччыҥын көмөтүнэн үөн сиэртибэтин ыга тутар уонна хабарҕалыыр. Ону таһынан улахан кээмэйдээҕи ынаҕы кытары ыыстар кыахтаах. Рептилия ыйааһына 96 сыалай 5 киилэ, ыйыыр кэмнэригэр куртаҕа кураанаҕа бэлиэтэнэр. Питоннар үксүгэр элбэх нэһилиэнньэлээх сирдэргэ тардыспаттар, ол гынан баран олорор эйгэлэрэ эмсэҕэлээн, тута үөрэммит бултарыттан маталлар уонна билбэт сирдэригэр бултуулларыгар тиийэллэр. Олохтоохтор бу кыылы кутталлаах дии санаатахтарына өлөрөллөрүгэр тиийэллэр. Чинчийээччилэр кыылы олохтоох айылҕа харыстабылын үлэһитин көрүүтүгэр, истиитигэр көһөрбүттэр, онно питоҥҥа куттала суох, табыгастаах эйгэ тэрилиннэ. Кэм-кэрдии ааһан, дьон үөнү бэйэтигэр куттал курдук ылыммакка экосистема бэлиэтин курдук сыһыаннаһар буолуохтара диэн учуонайдар бигэ эрэллээхтэр. Дьэ ити курдук оҥоһуу өй бэлэмнээн оҥорон таһаарар сонуннарын биһиги көрдүбүт. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар күн бэҕэһээҥҥиттэн бу саха тылын литературатын учууталларыгар аналлаах конкурс хаҕаланна. Бу туһунан кэлин кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ авиамодельнай спорт туһунан хабылык хаамыска оонньууларыгар бу дьиэ кэргэнинэн кыттыы туһунан кэпсиэхтэрэ. Николай Никифоров махтанабын диэн кэнсиэрин хайдах бэлэмниһит дьарый? Ону кэлэн кэпсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саҥа күн биэриигэ күннэтэ республикабыт араас улуустарыгар дьэ дьон-сэргэ хайдах олорорун, үлэлии, айа, тута сылдьалларын дьэби үөрэ-көтө көрдөрөбүт, сырдатабыт. Оттон дьэ Тааттаҕа Тааттатааҕы эдэр натуралистар станцияларыгар билигин үлэ үгэнэ. Ол курдук оҕолор үүнээйи араскытын таттарыттан саҕалаан уһуйааччылар, үөрэнээччилэр кытары тэҥҥэ наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Манна кинилэр араас чинчийиилэри, кэтээн көрүүлэри оҥороллор. Ону дьэ биһиэми көрүөххэ. Тэрилтэ Саҥа дьыл эрэнньэнэ агролаборатория арыйан хас да сыллааҕы баҕа санаатын олоххо киллэрдэ. Оҕолору кытта үлэлииргэ, араас чинчиилэри ыытарга табыгастаах площадка буолбут. Оттон опыт бөҕөтө баран эрэр. Сорох ханнык үүнээйи табыгастааҕын биллибит, сороххо кыаллыбатах да буоллаҕына ол эмиэттэн түмүк буолар. Оннукка таһалгы туга тиийбэтин туга эрэ хаһан алгы опыт үлэтэ барар, халҕанар. Манна сүүн эрэ олорор дьаллар тоһутта. Ол манна тоһута хүрүннээн юнацкай станция олорор дьаллар, онна оттон улуус даҕаны, нэһилиэк даҕаны оскуолалартан кэлэн үөрэнэллэр, опыт оҥороллор. Холобура, Таататааҕы лицей үөрэнээччилэрэ улууска сонун хайысханы тутуһан бу күннэргэ түмүктэри күүтэллэр. Холонуу табыллыбат да түгэнигэр туохха сыыспыттарын, туохха болҕомто ууралларын билэн, өссө сыныйан чинчийэргэ, кыһалларга төрүөт буолуоҕа. Тэллэй үүнэрбитигэр юнацкай станция кыһыҥҥы теплицтыгар миэстэ биэрбиттэрэ, ону улахан махтал. Хадаайы күөл кытыытыгар биһи тэллэй олордор былааннаахпыт. Онно бу тэллэй араас сортарын олордубуппут. Шиитаки, вишенки уонна опята. Күн аайы көрөбүт, истэбит. Онно пока результатын биэрэ илик, но Бу күннэргэ күүтэр эбиккит. Күннэргэ күүтэбит аха. Манна даҕатан эттэххэ, Таататааҕы лицей үөрэнээччилэрэ кэнники сылларга Хадаайы күөлүн көрүүгэ-истиигэ улахан кыһамньыларын уураллар. Саас аайы ойбон тэһэн күөлгэ салгын киллэрэр тэрээһини үтүө үгэскэ кубулуттулар. Манна чинчийиилэри ыытыыга, көҕөрдүүгэ туһаайан бырайыак суруйан, былырыын быйыл Тимченко фондатын граннарын ыллылар. Былырыын биһиги 5 үстэнчини ылбыппыт, быйыл 7 үстэнчини ылбыппыт. Бу хаччыбыттан электронно-цифровой микроскопка барыбыт. Полевой лаборатория, арыыны, нефтепродуктаны бэйбиэккэлиир эмиэ лаборатория ылбыппыт. Уонна бу туохпутун, күөлбүтүн харыстыыр сыаллаах, быылтан-буортан харыстыыр сыаллаах күрүө оҥорорго анаан 312 миэтирэлээх күрүө туппуппут. Ол онно мас үүннэрбиппит. Быйыл эмиэ салгыы иккис сылбытын кытынныбыт. Быйыл 100 проект киирбититтэн 79 проект кыайыылааҕынан таҕыста. Ол иһигэр киирэммит 708 тыһыынчаны ыллыбыт. Бу хаччыбытынан электронно-цифровой микроскоп ылыахтаахпыт. Бу салгыы күөлбүт микро үөннэрин, микромирин үөрэтэр сыаллаах. Ону таһынан бинокулярнай микроскоп ыллыбыт, үөммүтүн, көйүүрбүтүн үөрэтэргэ сыһыаннаах. Оҕолор олимпиада кыттыылара үрдээх элбээтэ. Ол курдук урут экологияҕа тыа хаһаайыстыбатын эйигин олимпиадатыгар олох кыттыы суох эбит буоллаҕына, былырыыҥҥа дылы үс түөрт оҕо кыттар эрдэҕинэ, быйыл экология үрбэ үс оҕо кытынна. Ону таһынан сельскохозяйственнай олимпиадаҕа эмиэ кыттыы буотун улахан. Бу ахсыс Б кылаас оҕолоро оҕолоруттан кыттыбыт оҕолортон биир оҕобут тыа хаһаайыстыбатын олимпиадатыгар победитель буолла, биир оҕобут призер буолла. Ону тэҥинэн биологияҕа эмиэ миэстэлэстибит. Онон оҕо хайдарыгар үүнэригэр бу маннык уруогу айылҕаны кытта сибээстээн ыытар олус улахан туһалаах диэн сыаналыыбын. Чахчы, оҕо бэйэтэ тутан-хабан, кыттыһан үлэлэстэҕинэ, саҥаны биллэҕинэ, түмүгүн көрөн үөрдэҕинэ, бары өттүттэн көдьүүстээх буолара саарбахтаммат. Станция кыһамньытынан Саҥа дьыл кэнниттэн күөх салааты атыыга таһаарбыттар, маны тэҥэ бу күннэргэ отонтон, хаптаҕастан оҥорбут пастиланы амсаттылар. Амтана бэйэтэ наһаа үчүгэй, онно наһаа уустук оҕорорго бэйэтэ маннык специальный сушилкалаах булаххына наһаа үчүгэй манан дьиэҕэр олорон эрэ оҕорорун. Хантан эрэ анараата соҕурууттан иин аҕалалла дьи дьоннор, онно оннугу иһиилэр. Онтон бу биһиэнэ бэйэбит оҕорбуппут, онно натуральный продукт курдук буолар. Бэйэ отоно да? Растениевод кружогар сылдьабын. Выращивание, уход билим руководитель бын кытта опыт онорон доклад бэлэмниибит элбэхкэ үөрэнэбин. Уһуйааччылар баҕалаах, дьоҕурдаах оҕолору кытта үлэлэһэн дакылаат суруттараллар, куруһуоктарга дьарыктыыллар, сайын лааҕырга үүнээйини көрүүгэ-истиигэ кытыннараллар. Рена бэрт үөрүйэхтик туттарыттан-хаптарыттан да сылыктаатахха, дьэдьэни, клубниканы үүннэрии бары түһүмэҕин баһылаабыта көстөр. Дьэдьэн быдан минньигэс. Дьэҕэтиэр олордоҕут. Оттон манна холобур олордооччулар дии, ону көрөөччүгүт дии. Ханныгы көрөргө хайдах ким элбэх сыыс оттооҕуй эбэтэр хайдах уларыы көрүүтэ-харайыыта эмиэ ханныга уустугуй чэпчэки ким биирдэр кинилэргэ ордук туох нааданый? Хим биирдэр аа. Вот иккиэннэр бу дьэдьэни уонна клубниканы оннук ас таһырдьа саһарчы бутайы ол маннык тохтаахпыт сирдээхпит. Ол набылаана клубника уонна дьэдьэн маннык чугас-чугас хайыылар. Ол уон сыыстара тохтарыйан уонна поливайтыырбытын одинаковай. Эһим биир ыарахана суох. Оччоҕуна саамай көрүүлээҕэ бу билигин да? Билигин үүнэхтэрин наада, кыралар де, ол он буолаа киниэхэлэргэ харах да харах наада. Манна буоллаҕына хайын аайы кэлээччибит, үлэлээччибит, ону ону көрөөччүбүт игин. Биһиэхэ буоллаҕына учууталбыт, ото учуутал диир буойа. Кинилэр буоллаҕына элбэх совет биэрээччилэр, ол иһин биһи дьиэбитигэр эмиэ оҕороппут баһаам. Үөрэҕи үлэни кытта дьүөрэлэһиннэрэр тэрилтэ инникитин саҥа соруктары туруорар. Аныгы үйэ хайдыытын эккирэтэн хаалсыбакка диэбит курдук, бу смарт теплица диэҥҥэ барыахтаахпыт. Барыта холобура ол программирование, компьютерин управлениетынан диэн төһө кыллан онтон ону үлэлэһээччэбит. Нэһилиэкпитин сибэккинэн симиир, күөҕү чэргитэ үүннэрэр, оҕолору кытта ситимнээх үлэни ыытар тэрилтэҕэ бииртэн биир ситиһиилэри баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Быйыл Монреаллааҕы Олимпиада биэһэн сыла. Ону кытта бу аан дойду аарма түһүлгэтиттэн үрүҥ көмүс мэтээллээх эргиллибит тустуу эйгэтигэр ордук сылбырҕа, сатабыллаах туттуулааҕынан кэрэхсиппит аатырбыт бөҕөс Александр Иванов 75 сааһын туолла. Айылҕа иһин биир тустууга анаан курдук айбыт быһыылаах. Мин вообще туста киирэрбин наһаа сөбүлүүр этим. Уонна толлоор, куттанаар иҥин диэн олох билбэт этим. Бу сыллар тухары сахалар тустууктарбыт Алим чыпчаалыттан аҕалбыт ол кыайыыларынан кынаттанан кэллибит. Оччоннон номох буолбут тустууктарбыт көбүөргэ ситиһиилэрин силиһэ-мутуга хантан-туохтан төрүттэнэрин хасыһан билиэхтээх, үөрэтиэхтээх курдукпут. Маннык даҕаны туоҕа көрдөрүө уохтааххына, дьиэк биэриэ уохтаахпын, дьарыкка барыларын кыайыахтаахпын, трамба диэн олох уохтаах аччыктаан туохха да кыһаллыбакка уонна ты первый номер буола сылдьыахтаах. Төһө да умнуллубат хапсыһыыларынан саха тустуутун туругурдубут кэмэ ааспыт үйэҕэ буолбутун иһин, кэлэр кэм бөҕөһө Александр Иванов диэн ааттаммыт саха телевидениетин саҥа документальнай киинэтин кулун тутар 15 күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 11 чаастан көрүҥ. Хатылааһына кулун тутар 19 күнүгэр күнүс 3 чааска буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн кулун тутар 12 күнүгэр Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар, Якутия Хүрбэт Түөт ханаалыгар уонна Тэтим Саха араадьыйатынан киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Саха Республикатын судаарыстыбаннай былааһын ситэриилээх органын түмүктүүр отчуота буолуоҕа. Ону дьэ көтүппэккэ бу ханаалларынан аһаҕас эпииргэ көрөөрүҥ, истээриҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин эрдэттэн сэрэтэбит. Сөп, оттон киһи куруутун өрө тэбэ таһаарыылаахтык үлэлии айа тута сылдьыбат ханнык эрэ кэмҥэ киһи арыый да хараастар, сылайар эмиэ түгэннэрдээх буолар дии. Ол курдук апатия диэн маннык турукка эһиги киирэ сылдьыбыккыт дуо диэн уонна бу туруктан киһи хайдах оттон босхолонуон сөбүй? Бу туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэриллиитэ суруйарынан, депрессивнай санаа түһүүтүгэр баттаппыт дьон ахсаанынан биһиги дойдубут сир үрдүгэр хомойуох иһин биэс бастакы судаарыстыбалар ахсааннарыгар киирэр. Чинчийэн көрүү түмүгүнэн Арассыыйа олохтоохторун үс гыммыт биирэ олохторугар саатар биирдэ быһа холоон икки сэттиэлэ уһуннаах олохтон сылайыы санаатыгар сырдыкка таласпат, сүгүн утуйбат, үчүгэйдик аһаабат, үөрбэт, долгуйбат буолар турукка киирэн тахсыбыттар. Ортотунан бу дьон саастара 25-тэн 40 диэри эбит уонна маҥнай болҕойон көрдөххө, бары орто сиэринэн олороллор. Ол эбэтэр аһыыр астаахтар, таҥнар таҥастаахтар, үлэлээхтэр, хамнастаахтар. Апатия уратыта сүрүннээн манна сытар эбит. Олох иһин туруулаһыы, уустуктары туорааһын кэмигэр буолбакка, барыта бары орун-оннугар түһэн бардаҕына, уоскулаҥ кэллэҕинэ. Бу төрүөтэ туохха сытарый? Идэлээх дьон бэлиэтииллэринэн икки сүрүн төрүөт баар эбит: доруобуйа чааһынан уонна уйулҕа өттүнэн. Бастакытыгар киһи гормональнай систиэмэтэ уонна былчархайдарын кэһиллиитин сибикитэ буолуон сөп. Иккиһигэр улахан стресс, урукку кэмтэн санаа түгэҕэр хаалан хаалбыт санньыар санаа оно, сынньаммакка үлэлээһин, дьон хаҕыс сыһыана. Сорохторго чуумпуруу кэмэ көхтөөх олохторун кэмигэр саһа сылдьыбыт быһаарыллыбатах боппуруостарын күөдьүтэр идэлээх. Ол онтон барытыттан киһи уйулҕата элэйэн, тулуйарыттан ааһан, харыстанар дьайыыны оҥорон кэбиһэр, ол эбэтэр эмоцияны барытын хаппахчыга хаайар. Маннык турукка киирбиппитин хантан билэбит? Сороҕор киһи билбэккэ даҕаны сылдьыан сөп эбит. Аттыбытыгар сылдьар дьоммут өйдөөн көрдөхтөрүнэ биирдэ саҥа аллайыахха сөп. Биири өйдүүр тоҕоостоох, бу барыта быһаарыллар дьыала. Бырааска, исписэлиискэ, уйулҕаһыкка баран көрдөрүнэр, кыһалҕаны быһаарарга хардыылары оҥорор, быыһанарга туйгун дьайыы. Отой дириҥник ылларбыт буоллахха, санаа күүһүн холбуур үчүгэй. Бастатан туран, маннык кыһалҕа баар буолбутун билиниэххэ наада. Иккиһинэн, кыра-кыралаан үчүгэй өттүгэр хардыылары оҥорор тоҕоостоох. Үгүс дьон туһаммыт албаһа кыра кыайыылар. Күҥҥэ хас эрэ суругу туруорабыт уонна ситиһэбит. Кыайыы! Аныгыскыга эбэн иһэбит уонна кэтэнэн көрөбүт. Бу кыайыыттан мин ис сүрэхтэн үөрэбин дуо? Мантан өссө элбэҕи оҥорор баҕа санаам баар дуо? Манныкка ылларбат туһугар үлэлиир бастыҥ албас күннээҕи олоҕу уларыта түһүү. Бүүс бүтүннүү буолбатах, кыра-кыралаан. Холобура, үлэҕэ барар маршруту уларытыы, гаджет таһынан туох эрэ атын дьарыгы булуу, көхтөөх дьону кытта алтыһыы. Апатия диэн түмүк буолбатах, хараҥа кэнниттэн син биир сырдык кэлэр. Онон чэгиэн буолуохха уонна инникигэ эрэллээх сылдьыахха. Оннук ити курдук элбэхтэ билигин оттон хааспыт кэллэ дии онон Сибиэһи салгыҥҥа элбэхтик хаамыахха, сылдьыахха, дьаарбайыахха уонна иҥэмтэлээх, битэмииннээх аһылыктары тотоойутук күннэтэ аһыы сылдьыахха, ыалдьымыахха. Оннотон сандал сааспыт кэлбитинэн үөрэ-көтө хас биирдии күнү биһиги хатыламматын өйдөөн тураммыт бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаннаах ти сылдьарга дьулуһуохха сөп. Отто бүгүн кулун тутар 12 күнэ бу күн дьэ элбэх биллэр саха сирин бу олоҕор-дьаһаҕар суолталаах дьоннор күн сирин көрбүт күннэрэ буолар. Ол курдук 1904 сыллаахха Бороҕон улууһун бастакы Курбуһах нэһилиэгэр филология билимин хандьыдаата Иннокентий Пухов бүгүн күн сирин көрбүт пол күнэ буолар. Сахалартан бастакы композитор Захар Винокуров, кыыл иитээччи, социалисты үлэ дьоруойа Матрена Аммосова күн сирин көрбүт күнэ уонна бу Хакабыт сиригэр сүрүн оруоллаах Олимпиада чөмпүйүөнэ Павел Пинигин бүгүн күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ буолар. Онон итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, эһиги эмиэ чугас дьоҥҥут төрөөбүт күннээх буоллаҕына суруйаарыҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Муус устар бастакы күнүттэн кыһыҥҥы суолларга транспорт уйгун 30 тоннаға диэри намтатыахтара. Онтон ахсыс чыгылаттан 120 тоннаға диэри. Муус устар 15 күнүгэр киин улуустарга кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара, транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллуо. Онтон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар 120-125 чыһылаҕа былааннанар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун аллараа Бэстээх бөһүөлэгин олохтоохторо хаһыс да сыл олохтоох сыбаалка умайар буруотугар тумнастар кыһалҕаланнылар. Буруо күннэтэ бөһүөлэги толорор, маныаха кырдьаҕастар уонна оҕолор олуһун эрэйдэнэллэр. Олохтоохтор бу сыллар усталарыгар бөһүөлэк киинигэр турар олохтоох сыбаалканы көһөрөргө хаһыс да сылын араас органнарга туруорсаллар эрээри, бу кыһалҕа билигин да быһаарылла илик. Сыбаалка умайар, тарҕанар буруота быйыл эрэ тирээбэтэх кыһалҕа бөһүөлэк хабар тутугар олорор дьиэлэртэн чугас турар. Олохтоохтор бу сыбаалканы бөһүөлэктэн тэйитэргэ анал бөлөх тэринэн араас органнарга тустаах сурук суруйан бэлэмнииллэр, Бу кыһалҕаны өр гыммакка эппиэттиир органнар быһаарсалларыгар эрэнэллэр. Свалка вопроһун биһи туруорсубуппут ыраатта. Ол курдук быһыллар тухары олох туох туларыйыта суох свалкабыт кэҥээтэр кэҥээн, территорията улааттар улаатан. Уонна көрөргө курдук буолуох дьон олорор кварталларыгар дьон олорор дьиэлэрин аттыларыгар турар буолла. Ол иһин бу биһиги үөһэ былаастартан көрдөһөбүт уонна уже ирдиибит тоҕо диэтэххинэ бу вопрос турбута олоҕуратта. Свалканы Бэстээх кииниттэн көһөрөн миэстэтин булларан бөһүөлэк иһиттэн таһаарыахха наада. Гуманитарнай чинчийии институтун базатыгар Витус Беринг салайааччылаах Камчаткатааҕы иккис экспедиция уонна Тамгинскайдааҕы тимири оҥорор собуот устуоруйаларыгар аналлаах төгүрүк остуол тэрилиннэ. Кыттааччылар академическай экспедициялэргэ уонна Уһук Илиҥҥи чинчийиигэ Саха сирин оруолун дьүүллэстилэр. Сүрүн болҕомто маннык эспэдииссийэлэри тимир оҥоһуктарынан хааччыйар сыаллаах 16 үйэҕэ туттуллубут Тамгинскай собуокка уурулунна. Төгүрүк остуолга билим холбоһуктарын, нуучча географическай уопсастыбатын уонна Владивостоктааҕы муора түмсүүтүн бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Төгүрүк остуолбут буолла ананар хахалар саха уустарыгар. Саха уустара диэн улаатан аҥаардас кузнецы уустар диэн буолбатах бу тимири хайдах уһааралларын биһиги үөрэтэбит уонна онон интириэһиргиибит уонна дьоҥҥо тиэрдээри гынабыт. Тоҕо диэтэххэ бу тимир уустара саха тимир уустара оттон Витус Беринга көмөлөһөн хараабыл иһин тутаннар бу Тихоокеанский флот үөскээбитэ диэн Олимпийскай оонньуулар кыттааччылара Никита Крюков уонна Александр Бессмертный сахалар кытта хайыһар спордун 100 сылын чэрчитинэн хайыһарга туруохтара. Өрөспүүбүлүкэҕэ бу ураты түгэн аатырбыт спортсменнар үбүлүөйдээх сүүрүүнү киэргэтиэхтэрэ итиэннэ эдэр хайыһардьыттарга инники эрэли үөскэтиэхтэрэ. Хайыһардьыттар Саха сирин үчүгэйдик билэллэр, кинилэр Алдан хайыһар оскуолатын баазатыгар хаста да эрчиллиини ааспыттара. Ону таһынан олимпиец Никита Крюков тустаах кэмҥэ Саха сирин аатыттан киирсэн турарда. Горнай улууһугар саҥа бырайыак саҕаланна. Сүүрүүнү уонна хаамыыны таптааччыларга Бэрдьигэстээх нэһилиэгин күнүн чэрчитинэн ыытыллар сүүрүк полумарафонугар кыттарга регистрация биллэрилиннэ. Тэрээһин олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр барыл үбүлээһининэн ыытыллар. Бу спортивнай түһүлгэ улуус уонна нэһилиэк устуоруйатыгар аан бастакытын ыытыллыаҕа. Тэрийээччилэр былааннарынан сүүрүү уонна хаамыы 500 кыттааччыны түмүөҕэ. Горнай улууһа тэриллибитэ 95 сылыгар анаммыт тэрээһин тыа сиригэр спорт олох нуормата диэн өйдөбүлү иҥэриигэ, ону таһынан Саха АССР урожай бэтэрээнэ сүүрүү киэсэ аатынан киэҥник биллэр Иннокентий Иннокентьевич Максимовка ананыаҕа. Тэрээһин чэрчитинэн сүрүн биэс сүүрүү дистанцияларыгар ол эбэтэр 500 миэтэрэҕэ алталар хэттэлэртэн уоннарыгар лаһаастаах оҕолорго, үс километргэ уон биирдэриттэн үөһэ аһаастаах дьоҥҥо уонна 5, 10, 21 километрдэргэ уон алталартан үөһэ аһаастаах сүүрүүнү таптыыр дьоннорго дистанциялары биллэрдибит. Он тэҥинэн бу проекпыт сүрүн атын забегтартан уратыта буолуо биһиги икки дистанцияҕа үс уонна биэс километргэ хаалыктаах хаамыыннан дьарыктанар оттон сүрүннээн аҕам хаастаах дьоммутугар ыҥырыы ыыттыбыт. Сарсыардааҥҥы сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан бу республикабит саха тылын, литературатын учууталларыгар аналлаах күрэс саҕаланна. Бу үс күн устата ыытыллар. Дьэ, республика 13 учууталларын барыларын түмэ тутта. Хайдах түһүмэхтээх бу тэрээһин бара турарый? Бу туһунан дьэ Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт гуманитарнай үөрэхтээһин кафедратын аҕа учуутала Феврония Ядрихинская ыалдьыттар биһиэхэ үтүө сарданан. Николай Иванович Шарин аатынан Дьокуускай 39 нүөмэрдээх оскуолатын учуутала, кыттааччы Зинаида Сафронова үтүө сарданан. Феврония Васильевна таһаалыахха Дьэ, кыттааччылар номнуо бастакы түһүмэхтэрэ хаҕаланнаҕа дии. Быйылгы бу күрэс дьэ сүрүн уратыта туохха сытарый? Бу бүтүн Арассыйатааҕы күрэс республика таһымыгар ыытыллар сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолбута иккис күнэ буолла. Төрөөбүт тыл уонна төрөөбүт литература сыл бастыҥ учуутал диэн. Манна саха тылын эрэ учууталлара буолбакка, республикаҕа олорор төрүт олохтоох омуктар учууталлара уонна нуучча тылын да учууталлара кыттыахтарын сөп сүрдээх ураты баай ис хоһоонноох күрэс диэн этиэххэ сөп. Бу күрэс тономно ыытыллыбыта быйыл бэһис сыла буолар, китиһинчэ хүрбэкки сылтан ыытыллар. Онно хас биирдии кыттааччы бу бэйэтин улуус таһымыгар талыллан кэлэн, сүүмэрдиир түһүмэххэ талыллан кэлэн араастаан тэрийэн ыыталлар улуустар бэйэлэрин таһымнарыгар. Онтон талыллан кэлэн бу сыл бастыҥ учууталлара төрөөбүт тылга бастыҥ учууталлар кэлэн бу күрэскэ кэлэн бэйэлэрин улуустарын чиэстэрин көмүскүү кэллилэр. Барыта этиллибитин курдук 13 республика араас муннугуттан кэлэн учууталлар бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөллөр. Зинаида Евсеевна бэйэҥ кыттааччы быһыытынан холоно сылдьаҕын. Дьэ хайдах аастаны бэҕэһээҥҥи бастыыр күннэр? Биһиги оттон бу саха тылын, литературатын бастыҥ учууталларын күрэһигэр 13 кыттааччы буолан кытта сылдьабыт. Ол курдук бэҕэһээ методическай мастерскай диэн түһүмэх ааста. Онно оттон биһиги учууталлар, саха тылын учууталлара баай уопуппутун көрдөрөн, уруокка туттар ньымаларбытын көрдөрдүбүт. Онно бу саха тылын учууталларын кытта алтыһаммын, мин олус элбэҕи, тус саҥаны биллим уонна сүбэлэри иһиттим. Бэҕэһээҥҥи түһүмэх отто хайдах этэний? Бэҕэһээҥҥи түһүмэх оттон олус ыарахан, олус долгутуулаах бөҕө буолла дии. Дьон иннигэр тахсан, бу дьүүллүүр сүбэ иннигэр тахсан, бэйэбит ото уопуппутун түүллэстэ, үллэстэрбитигэр оттон ыарахан уонна оттон биир өттүнэн биһиги опуппутун тарҕатан, оттон дьоҥҥо көрдөрбүппүт эмиэ үчүгэй туспа ураты суол буоллаҕа. Бүгүн эмиэ буолар. Бүгүн эмиэ буолар. Бүгүн уруок уонна кылаас чааһын түһүмэхтэрэ. Түһүмэҕи эбии иһитэрэн этэр буоллахха, бу иннинэ кэтэхтэн түһүмэх буолбута, медиавизитка диэн. Манна учууталлар бэйэлэрин үлэлэрин уратыларын үс мүнүүтэҕэ видеоролик оҥорон кэпсээбиттэрэ. Онон хайдах саҥалаах-иҥэлээх үлэлээх учууталлар кэлэллэрин экспертэр билэн олороллор. Онтон ол бэҕэһээ буолбут түһүмэххэ, истэн буолбут түһүмэххэ учуутал бэйэтин туспа ураты буочарын, кини ханнык ньыма туттарын үөрэтэригэр, кылаас таһынан үлэлииригэр, хайдах быһыылаахтык үлэлиирин уопсай түмэн көрдөрөр, опытын үллэстэр. Ону ол кэпсиирин, хайдах быһыылаахтык сааһылаан кэпсиирин, ордук оҕону иитэригэр, үөрэтэригэр туохха болҕомто уурарыгар эксперттиир сыаналыыр сүбэ онно ордук болҕойон көрбүтэ. Сыаналыыр сүбэ төһө элбэхтэрий? Онно Хайдах үлэлии Бэҕэһээ арый уратытык ыһыналыы хүбэллээтэ диэххэ сөп. Урукку ыһылларга икки бөлөҕүнэн арахсан тус-тус бөлөхтөргө ыһыналыыр эбит буоллахтарына, бэҕэһээ уопсай кыттааччы кыттааччылары барыларын бииргэ түмэн көрбүттэрэ. Бу үөрэх уонна наука министерство дьүүллүүр сүбэ ыһыналыыр сүбэ састаабыгар үөрэх уонна наука министерствотыттан атын чыпчаал түһүмэҕэр эбии киирэн биэриэхтэрэ. Ону таһынан бу Семен Николаевич Донской икки саатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт федеральнай таһымнаах, республика таһымнаах экспертэрэ уонна бу иннинээҕи сылларга кытыһынча сүүрбэкки сылтан түөрт муҥутуур кыайыылаах эмиэ сыаналыыр сүбэҕэ киирэннэр олороллор. Ону кинилэр ордук бэйэлэрэ долгуйаллар. Бу бэйэлэрэ ити түһүмэхтэр ааспыт буоланнар биһиги кыттааччылар кытта тэбис тэҥҥэ долгуйабыт дииллэр. Зинаида Евсеевна, оттон биир сүрүн соругунан бу оҕолорго, үөрэнээччилэргэ төрөөбүт тылга тапталы иҥэрии буолар буоллаҕа дии. Ону эн бэйэҥ туспа туох ньымалардааххыный? Уонна то оҕолорго холобура хайдах ону биэрэргэ дьулуһаҕыный диэххэ. Аха, оттон саха тылын учууталын быһыытынан мин бэйэм тус көрүүм холобура маннык. Оҕоҕо аан бастаан бастатан туран саха тылыгар, төрөөбүт төрүт тылыгар интэриэһи тардыы буолар. Уонна то кини күннээҕи туттар тылын, сахатын тылын эйгэтин тэрийии. Оҕо бэйэтэ баҕаран туран үөрэнэрин биһи ситиһиэхтээхпит дии саныыбын. Оннук отто мин ньымаларбынан буолар мин сахалыы оонньуулары, биктэриниэлэри, тыл оонньууларын уруокпар үөрэтиим, саха норуотун культуратын, үгэстэрин, олохторун, олоҥхо тылларыттан холобурдаан оҕолорго үөрэтии, сахалыы ойуулуктары көрдөрүү, сахалыы ырыалары ыллатыы буолуон сөп. Оттон оҕону кэпсэтии тылын, кини сахалыы төрүт тылы кэпсэтэрин биһиги туһаныахтаахпыт, күннээҕи олоҕор кэпсэтэрин. Онно дьиэ кэргэн оттон эмиэ улахан оруоллаах дии саныыбын. Дьиэ кэргэн сахалыы эйгэлээх буоллаҕына, дьиэ иһигэр төрөппүттэрин кытта кини алтыһар буоллаҕына оҕо төрөөбүт төрүт тылынан саҥарара баҕата үрдүө уонна оттон элбэхтэ сахалыы тылынан саҥара дии саныыбын. Онон биһи сүрүн оттон сорукпутунан буолар оҕоҕо сахалыы тылынан бэйэтэ тутта-хапта саҥара үөрэнэрэ. То бары өттүнэн олох хабан туран ылсыахха наада диэн дии. Ханнык улуустартан кытта сылдьалларый? Ити 13 учууталлар. 13 республика муннугуттан диэн этэн аһарбытым. Дьокуускай куораттан бу Зинаида Евсеевна кытта сылдьар. Онно Тохото улуустан соҕотох эр киһи кыттааччылаахпыт. Уус Дьааҥы оскуолатыттан Федосеев Андрей Андреевичтен кытта сылдьар. Оны бу чугас улуустартан Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарыттан барыта холбоон 12 улуустан кытта сылдьаллар. Ону ити түһүмэхтэргэ тохтоон ылар эбит буоллахха, бүгүн холобура истэн түһүмэххэ хаамай суолталаах түһүмэхтэр буолаллар. Билигин бу буолаары тураллар. Уруок уонна кылаас чаас көрдөрүөхтээхтэр. Ол түмүгүнэн дьэ лауреаттар баһарыллыахтара. Ол лауреаттар баһарылыннахтара салгыы хаамай баһаарылар, хаамай тыҥааһыннаах түһүмэхтэрэ хаҕаланар мастер-класс уонна быйыл хаҥа киирбит вектор развития диэн. Ол аата бүгүҥҥү күҥҥэ холобура бүтүн Россиятааҕы төрөөбүт тыл тылга долгутар, төрөөбүт тыл үөрэтэргэ ханнык ньымалар туттар ол түһүмэҕэ кэпсэтиһии буолуоҕа. Дьэ бэртээхэй учууталларга дьэ бүгүҥҥү быһаарыылаах долгутуулаах күҥҥүтүнэн өссө олох ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаатыҥ. Махтал буоллун. Хэп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, Горнай улууһун Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинэ 1976 сыллаахха Бэрдьигэстээх килбэйэр киинигэр тутуллан, дьэндэйэн тахсан айымньылаахтык үлэлээбитэ быйыл 90 сылыгар үктэннэ, республикаҕа биллэриллибит култуура сылын сэргэ үбүлүөйдээх сылыгар онон дьэ билигин кинилэри көрүөххэ. Кирилл Дьяконов 2010 сыллаахха культура колледжын бүтэрэн, дойдутугар кэлэн хореограбынан айымньылаахтык үлэтин саҕалаабыта. Сүрэҕэ сөбүлүүр, талан ылбыт идэтинэн тутатына айар үлэ умсулҕаныгар киирэн, үгүс ыччаты түмэ тардан араас туруораларынан олохтоохтору сэҥээрдэрэ. Түүннэри-күнүстэри сыралаах үлэни эрэйэр иккис дьиэ оҥостубут тэрилтэтин кэлликтиибинэн биир дьиэ кэргэн курдук үлэлээбитэ номнуо 16 сылыгар барбыт. Эдэр киһи аныгы үйэ сиэринэн олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, кэлиҥҥи сылларга уот-күөс тыа тыас-уус исписэлииһинэн умсугутуулаахтык үлэлиир. Кирилл Николаевич оттон биһиги сынньалаҥ кииммит биир тутаах үлэһитэ буолар. Кини бу туох баар ыытыллар тэрээһиннэрбит, уотун-күөһүн, экранынан киэргэтиитин барытын кини оҥорон олорор. Онтон Кирилл Николаевич бэйэтэ олус талааннаах, оннуттан айар-тутар дьоҕурдаах диэхпин баҕарабын. Кини бэйэтэ олус идейнай, туох баар били тэрээһиҥҥэ бэйэтэ туспа көрүүлээх буолар. Ол иһин кини бу экраҥҥа контеннарын оҥоруута олус бэйэтиттэн били бэйэтин буочара хайаан да баар буолар. Ол иһин биһи тэрээһиннэрбит олус үрдүк таһымҥа уонна интэриэһинэйдик ааһаллар. Оттон оту аныгы тэтимтэн хаалбат гына эмиэ үлэлиибин. Оттон үлэбин осунан ордоробун, сөбүлүүбүн. Коллективым миин үчүгэй, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, өйөһөбүт. Үлэ буоллун, сынньалаҥ буоллун диэбит курдук. Өссө да былааммыт киэҥ, быйыл юбилейдаах сылбыт. Өссө да таһаарыылаахтык үлэлииргэ бэлэммит. Культура дьиэтэ хайа да кэмҥэ өксүөннээх үйэҕэ олох хорук тымыра буолар. Культура дьиэтин тула нэһилиэнньэ сайдыыта, историята, түмсүүтэ арылхайдык көстөр. Сүүрбэкки сыллаахха республикаҕа Пушкинскай картаны олоххо киллэриигэ республикаҕа сынньалаҥ кииннэрин икки ардыларыгар Михаил Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинэ бастыҥ көрдөрүүлээх тэрилтэнэн ааттаммыта. Кэлиҥҥи үс сыл устата бастыҥ үлэлээх культура тэрилтэтинэн буолбута. 24 сыллаахха Саха Республикатын культуратын министиэристибэтэ материальнай-техническэй базаны бөҕөргөтүүгэ анаан ыытар субсидия куонкуруһугар кыайыылааҕынан ааттанан, аныгылыы уот-күөс тэрилинэн хааччылынна. Ону таһынан, Саха төрүт үгэстэрин культурнай кода диэн бырайыагынан улууска сынньалаҥ кииннэрин историятыгар бастакыннан культурнай инициативалары өйүүр президент фондатын гранын кыайыылааҕынан буолбута. Ааспыт сылга олохтоох инициативалары өйүүр программаҕа киирсэн кыайан 2 мөлүйүөн субсидияны ылары ситистилэр. Коллектив оттон үрбэкки киһи үлэлии-хамсыы сылдьар, икки народнай коллектив баар, ол курдук Бэрдистээх народнай театра уонна Эҕэрдэ үҥкүү ансаамбыла баар. Уонна 32 формированиелаахпыт, 500-тан тахха киһини хабан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оттон баҕа санаабыт диэн кэлэр сылларга саҥа тупсаҕай тутуулаах кулууп дьиэтин баҕарабыт, сынньалаҥ киинин баҕарабыт. Дьиэбит оттон 76 сыллааҕы тутуу. Бу курдук, үбүлүөйдээх тэрилтэ бу сыллар устата нэһилиэнньэ сынньалаҥын тэрийиигэ үгүс өрүттээх араас хайысхалаах үлэлэри тэрийэн, бииртэн биир сонун испиктээктэри туруоран, Сахабыт сирин театрдарын, эстрада артыыстарын кытта бииргэ үлэлэһэн, элбэх кэнсиэртэри тэрийэн кэллилэр. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Саха сирин тымныыта, уута-хаара үүнээйи сиэмэтэ өлгөм тахсыылаах буоларын туһугар көмөлөһөр. Хаара төһөнөн халыҥ даҕаны оччону ол анныгар сылаас буолар. Ибирдэн эмиэ сиигирдэбит. Сир биир күрдьэх киирэр гына ирдэҕинэ, ол сиэмэбитин хостоон ыламмыт, тутатына ыһан кэбиһэбит. Куруса ыммытын хаҕын мунньабын, наһаа үчүгэй уоҕурду. Үүнээйи сиэмэтин тахсыытын күүрдүү ньыматын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Сааскы лааҥы хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон кэнники сылларга биһиги бу талааннаах, дьоҕурдаах биир дойдулаахтарбыт өбүгэ ситимин утумнааннар, төрүт иһиттэри сөргүтэн киэҥник тарҕаталлар. Ол курдук Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгэр өбүгэ ситимэ диэн туойдьуттар куруһуоктара таһаарылаахтык үлэлии-хамныы турар. Онон дьэ чурапчылары билиин көрөбүт. Көмүлүөк оһох тыаһынан угуттаммыт саха балаҕаныгар илии сылааһынан таптайыллыбыт туой оҥоһук арааһа кэчигирэспит. Чурапчы туойуттан ураты кэрэ көстүүлээх саха төрүт иһиттэрин сөргүтэн оҥорон, киэҥ эйгэҕэ тарҕата сылдьар дьоҕус дьарыктаах Төлөй нэһилиэгин олохтооҕо, өбүгэ ситимэ туойдьуттар куруһуктарын салайааччыта Наталья Гуляева буолар. Бастаан оттон аҕыйах киһи этэ, онтон мин бэйэм кэлин самозанятай буолан бараммын, оттон ол инниттэн даҕаны оһох ылынаммын, бу туой уопсайынан дьайыыта киһиэхэ наһаа үчүгэй уонна именно бу дьиэҕэ олорооччулар кэлэн дьарыктаналларыгар наһаа сөптөөх хайысха эбит диэммин бу ыҥыраммын дьүөгэлэрбин бастаан ыҥыран оҕордук үлэлээн саҕалаабыппыт. Бу бэйэбит туойбутун хайаан даҕаны таһаарыахпытын наада уонна оттон бэйэбит бэйэбит туойбут састааба наһаа үчүгэй эбит диэн диэммит бу нуучча үрэҕин туойунан дьарыктанныбыт. Олохтоох туой буортан саха төрүт иһиттэрин эрэ буолбакка, скульптурнай композициялары, сувенирдары, сахалыы музыкальнай үнстүрүмүөннэри оҥорон араас быыстапкаларга, күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Өбүгэ ситимэ туойдьуттар куруһуоктара төрдүс сылын үлэлиир. Манна барыта аҕыһынтан тахса дьон-сэргэ дьарыктанан, эбии дохуот оҥосторго күннэрин туһалаахтык атаараллар. Бастаан хааланыаҕыттан сылдьабын, наһаа сөбүлүүбүн. Онтон билин бастаан кыра үлэттэн хаалаан бараммын билин улахан көһүйэлэргэ игин оҥорорго холонобун оттон кыралаан бэйэм оҥоһуктарбын кыралаан дьоннорбор, оҕолорбор бэлэхтиибин, кыралаан оттон дохуот киллэринэр курдук атыылыыбын. Онтон хаамай улахан оҥоһум оттон көһүйэлэр, көһүйэлэри оҥорбутум. Бэйэм була быһайын оттон Төлөн нэһилиэгин маастара буолбутум. Чурапчы туойуттан чочуллубут үс куту иҥэ сылдьар ураты оҥоһуктар инникитин киэҥ эйгэ хатарханарыгар элбэх былааннаах үлэни торумнууллар. Чурапчыга олохтоох бэйэни оҥорон таһаарыы сылын биллэриллибитэ. Ол хайысхатыгар биһи быйыл эмиэ үрдээх кэккэ былааннар бааллар. Бу арааһынай мастер-класстары кытта тэҥҥэ аны күһүн улахан эми фестиваль оҥоруохпутун былааннаатыбыт. Ону көрбүтүн эмиэттэн билигин Дьокуускайга баар учуонайдары кытта, министиэристибэлэри кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Туойдьуттар куруһуоктара инникитин улахан кыамталаах оһох ылынан эбии сайдан, оҥоһуктарын ахсаанын элбэтэн үлэлиир баҕа санаалаахтар. Бу курдук туой тойугунан ойууламмыт ураты кэрэ оҥоһуктары оҥорор туойдьуттар куруһуоктара салгыы сайда турарыгар баҕарыаҕыҥ. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Төлөй, Саҥа күн. Хараҕым арахпат киниттэн Санам аралдьыйбат киһититтэн Ыраппакка ыйытыыр бэйэтиттэн Тоҕо сүрэх мөҕүстэ эйигиттэн Махтанабын миэхэ кэлбиккиттэн Санабын таайан билибиккиттэн Илибэрилиигин Күндү көрөөччүлэрбит, Үрдэл 2025 национальнай музыкальнай бириэмийэ финалиһа, эстрада чаҕылхай сулуһа Николай Никифоров Сандал Сааскы кэрэ күннэргэр дьэ айар биэчэрин бар дьонугар бэлэхтээри сылдьар. Онон биһиэхэ Николай Никифоров бу сырдык ыалдьыттыр. Түө сырданан уонна Бай Ис компаниятын салайааччыта Наталья Заровняева. Түө сырданан дьэ Николай айар түһүлгэҕин бэлэхтээригин бэлэмнэнэ долгуйа сылдьар буолуохтааххын. Дьэ. Итиис тиҥэҕэрдэ буолуохтун, сахам дьоно, оннотон бу мин аҕыс сыл бу дии, аҕыс сыл үлэлээбит түмүкпүн сахам дьонугар, истээччилэрбэр, дьоммор-сэргэбэр түмүк курдук, бэлиэ курдук көрдөрөн эрэбин. Бу кулун тутар 14 күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура кинигэр икки концерты бэлэмниһи дьабыт. Онуттан чаҕылхай кэнсиэри дьоммор-сэргэбэр бэлэхтиэм диэммин эрэннэрэбин. Онуттан долгуйабын аҕай. Аам маҥнайгы кэнсиэрим буоллаҕа. Оннук улахан сыанаҕа. Оннуттан улахан үлэттэн, команда үлэтэ. Командабыт халыҥ. Оннуттан бары көмөлөөн, холобура, ырыаһыт да доҕотторум көмө буола сылдьаллар. Ону режиссердарым даҕаны сүрдээх үчүгэй режиссердары талбытым. Олорум эмиэ түүннэри күнүстэри үлэ бөҕөлөрө. Билигин оттон хааска кэмҥэ дьэ олус элбэх бу кэнсиэр буола турар кэмигэр оттон хас биирдии маннык ырыаһыкка хайдар улахан сорук эппиэтинэс турар курдук дии уонна көрөөччүҥ хайдар хаҥаттан хаҥаны сонуну бу ырыаһыттан ирдиир кэтэһэр курдук дии. Билигин истээччи атах баай буолбут. Билигин киниэхэ үчүгэйтэн үчүгэй бэлэмниэххэ наада, үчүгэйтэн үчүгэйи көрдөрүөххэ наада. Олор уотун күөһүн, тыас-уус бартамааны буолуон наада. Ол иһин оннук барытыгар үҥкүү битии баар буолуон наада, үҥкүүһүттэрдээх буолуоххун наада, саҥа ырыалар баар буолуохтарын наада. Таҥаһыҥ, сабыҥ мааны буолуон наада диэбит курдук. Уонна бу кэнсиэртиир эйиппин диэн хаһааҥҥыттан дьэ былаан Мин дьиҥинэн былырыын оҥоруохтаатым. Но былырыын отон дьылҕам хайаабатах буоллаҕа. Кыайан күнүм табыллыбатаҕа, эрдэ ха ол иһин. Ону эрдэ оҥоруоххун наада диэн эппиттэрэ. Быйыл буоллаҕына бу. Махтанабын диэн ырыам бастыҥ дьүрүл буолбут үрдэлгэ. Ол иһин онон сиэттэрэммин кэнсиэрбин махтанабын диэн ааттаатым. Онуттан ити ырыаны миэхэ Сиэйэ уола айыллыта дьырылыы туруйан биэрбитэ. Ону ол убайым олох кынаттаабыт курдук биэрэн бу дьайар киһибин тэрийэн эрэ. Аа, үчүгэй ырыа буолар. Аха, чэрэ ким Наталья. Наталья буотун эн кэнсиэргэ туох сыһыннааҕый, туох Наталья Сергеевна болох мин биир атан эдьиийдэрбиттэн биирдэстэрэ кэриэтэ киһи буолбута. Кини буоллаҕына мин таҥаспын саппын билигин бу хас биирдии таххар таҥаспын кини бэлэмниир. Халыҥ хамаандалаахпыт баай диэн хампаанньа. Чөй баайтык бары бииргэ кэлэн сүбэлээн хайаан чөй баай таҥастарбын тигэллэр. Атаахтыыбын аҕай эдьиийдэрбэр тиийэммин маннык. Наталья Чоне бэйэҥ бу обраһын толкуйдуугун. Хайдах үллиһит? Маннык диэн Бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин. Баай компаниялаахпыт, тигэн таһаарар, сахалыы. Основной конек буталбалаа дии. Оннуттан бу уолаттар биһигини булуохтарыттан аллааттан оҕолорбутун наһаа таптыыбыт, наһаа биһи көстүбэт форум буоллахпыт дии. Ырыһыттарга, сыанаҕа таххар дьоҥҥо биһи көстүбэт дьоммут. Ол да буолларыттан били туох баар туохтарыгар тиийэ били тикпит таҥаһын остуолга баран кэллэхтэринэ кыратык ыйааһыннара биллэн хаалар игин диэбит курдук игин ону дьэ чэйи кыччатыы уһатыы кэҥэтии өмөҕөттөбүт били размергыт уларыйа уохтаах игин диэн оннук дьэ үчүгэй баайтык үлэлии сылдьабыт Хас образ дьэ тигиллэ сылдьар диэххэ Отон блогун аайы буоллаҕа дии дьиҥэр уонна успейдаан киһи артыыс киһи миэтэн успейдаан таныахтаах Түт түбэсти образтаахпын. Түт түбэсти образтаахпын. Ону бэлэмниһи дьаллар. Оны түһүмэҕин бэйэтэ эмиэтон уратылаһар быһылаахта. Элбэх буолуоҕай диэн. Тыннаах доҕуһуоллар доҕуһуол бар. Онно те дорҕоон дойдуттан уойбут дьарааһын кэлэн оонньуохтаах Герасим Павлов. Кини кэлэн гитаранан оонньуохтаахтар. Тыыннаах доҕуһуолу киллэрдибит ортотугар. Дьону аралдьытаары, сынньатаары диэбит курдук. Биир кэлимсэ били музыка буолбакка. Сөп. Уонна өссө көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтээхпит диэтигит. Уонна буоллаҕына бу бай хампаанньа дьэ сүрдээх улахан эмискэ соһутан икки концертка иккиэннэригэр улахан бириис туруорда. Ол ону кэлбит көрөөччүлэргэ оонньотуохтаахпыт. Ол туһунан кыратык Наталья Сергеевна. Ата ти биһи үлэбит основной ити эппитим курдук хахалы таһыннары буоллаа диэн дьону эргэни күннээҕи олоххо киһи холборун ыһыаххара танныахтаах диэн буолбатах, юбилейгар хахалы танныахтаах диэн болбатах. Мин бэйэм баҕаһанам күн аайы танныахтарым баарым. Сахалыы элеменнаах, стилизованнай, аныгылыы да буолуон сөп, туох да буолуон сөп. Онно буоллаҕына хайдах эрэ уолаттарбын поддержкалааммын, биһи бэйэбит командабыт сүбэлэһэн бараммыт биир бирис ол аата биир комплект буолла дьэ онно 10 таҥас киирэр 10 штука Икки камзол киирэр, биир классическай камзол, биир аныгылыы современный, эдэр ыччакка диэн. Эдэр ыччакка диэн камзол киирэр, икки ырбаахай киирэр, эрки ырбаахыта, дьахтар киһи платьета киирэр, халадай платьета, хаһыаччыга киирэр, Кыраҕа платьета киирэр, уол оҕо эмиэ Сыалай комплект дии. Сыалай комплект. Уопсайынан семьяны таҥыннаран барар. Наһаа үчүгэй дии. Ол ити биир эмит Биир эрэ концертка дии. Өссө иккис концертка эмиэ инник же. Оннук же. Оннук бэлэх дии. Биир киһи барар. Бииргэ гынабыт диэппит ону дьоннор Дьолох бу түөттээхтэр айдаарых түөп хаһытталаах концертка гынаар гыннахпыт ти. Отону ол кэнсиэр быыһыгар бу киирбит дьонтон биир эмит кыайыылаах буолбутун эһи хайдах маннык тардан Отону ону буоллаҕына режиссердэрим толкуйдуу дьаллар. Били чиэһинэ буоллун дьон албыннаабатын диэн. Дьэ бэт түргэнник ыҥырыахха көрөөччүлэр битин. Аха, дьэ доҕоттор, бу кэлэн иһэр 14 күҥҥэ эһигитин барыгытын Сэргэлээх оттор культура кинигэр ис сүрэхтэн күүтэбин. Кэлээриҥ, ыллыахпыт-тойуохпут. Сөп, дьэ, махтанабын уонна бу айар түһүлгэҥ олох киэҥ далааһыннаахтык, умнуллубаттык, чаҕылхайдык, бэйэҥ баҕарарыҥ курдук астыктык ааһарыгар баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар 14 күнүгэр билиэттэри ыларга тиэтэйиҥ Николай Никифоров бастакы айар түһүлгэтигэр күүтэр, кэтэһэр. Саҥа чааска үктэннибит, өссө төгүл үтүө-мааны хасыарданан күндү, тапталлаах көрөөччүлэрбит. Кулун тутар 12 күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар, нэдиэлэбит биллэ бэрт тэтимнээхтик, бэрт кылгастык хайдах эрэ түргэн баҕайытык элэстэнэн ааһан эрэрдии уонна Сандал сааспыт кэлбититтэн хас биирдии киһи сарсыардаттан тута сүргэтэ көтөҕүллэн, элбэҕи кыайын, хотуон, ситиһиэн баҕарар. Онон бу күҥҥэ туруоруммут сыалгыт-соруккут эһиэхэ бэрт чэпчэкитик, холкутук табылларыгар баҕарабын. Биһиги өссө даҕаны биир чаас аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Дьиэ кэргэнинэн хабылык күрэһэ буолаары турар бу туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Саха тыйаатыра улуустарынан кэрийэ гастроллуу бараары сылдьар бу туһунан кэпсиэхтэрэ уонна биһиэхэ Өктөмтөн бу авиамодельнай успуорт диэн теманан учуутал оҕолорун кытары кэлэн эмиэ кэпсиэхтэрэ сырдатыахтара сөп онон биһигинниин буолуҥ суруктаргытын эмиэ суруйаарыҥ диэбит билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14, күнүһүн 12 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 16 этэ, күнүһүн 10, соҕуруу улуустарга 7, күнүһүн 3, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 15, 10, Өлүөнэ алын тардыытанан 13, күнүһүн 9, арҕаа улуустарыгар 15, күнүһүн 9, Халыма Нигир улуустарыгар 18, 11, Дьааҥыга 26, күнүһүн 11 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 28, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 11 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаардыан сөп, илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах, 8 градус тымныы буолуоҕа. Сырдык күннээх сааскылааҥҥа сарсыарданан, чэбдик туруктаах, ыалдьыбакка, минньигэстик, иҥэмтэлээхтик тотоойутук аһыы, чэйдии сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, тоҥумаҥ-хатымаҥ уонна элбэхтик салгыҥҥа сибиэһи салгыҥҥа сылдьыаҕыҥ. Билигин сонуннарбытын көрөбүт. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө хасадан. Саха сиригэр ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэм буоларга анаммыт үөрэх саҕаланна. Икки күн устата байыастар араас тургутуулары ааһыахтара, бастакы күн биллэриллибитинэн сааскы халаан уутугар төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрүөхтэрэ, эвакуацияны сөпкө дьааныы, быстах кэмҥэ олорор пууннары тэрийии. Нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын хааччыйыы киириэҕэ. Иккис күн байыастар айылҕа баһаарын сэрэтиигэ, уоту бохсууга, куттал суох буолуутун боппуруостарыгар болҕомтолорун ууруохтара. Өлүөнэ муостатын тутуутугар сири хаһыы үлэтин сөргүттүлэр. Буровой массыыналар бэтэрээ кытылга үс тутаах учаастактарга 16, 19 уонна 22 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэлииллэр. 16 нүөмэрдээх тирэххэ үлэһиттэр сыбаайаны бетоннааһыҥҥа киирдилэр. Онтон 28 уонна 29 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэ көрдөрүүтэ 60 уонна 70 бырыһыантан тахсар. Бэдэрээччитэринэн сири хаһыы үлэтэ регион климатическай усулуобуйатыгар сөп түбэһиннэрэн былааннаахтык бара турарын иһитиннэрдэ. Саха сиригэр гепатиты утары охсууга улахан түмүктэри ситистилэр. Ол курдук ааспыт сыл ыарыһахтары эмтээһин көдьүүһэ 99 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыак чэрчитинэн 1218 киһи вируска утары терапияны ылла. Маны таһынан сыл саҥатыттан вируһу утарылаһар эми республикаҕа 409 тыһыынчаттан тахса 25-тэн үөһээ саастаах олохтоохторун чинчийдилэр. Исписэлиистэр этэллэринэн косметологическай процедураларга лицензияламмыт салоннарга сылдьыы, тус гигиена предметтэрин туһаныы, ону тэҥэ диспансеризация чэрчитинэн тиһигин быспакка былааннаах бэрэбиэркэни ааһар булгуччулаах. Киин куоракка кэлбит саҥа Волгабас автобустар бэйэлэрин ситиһиилээхтик көрдөрдүлэр. Сыл саҕаланыаҕыттан саҥа тупсаҕай автобус куоракка үлэлэрин саҕалаабыттара. Билигин куорат устун 38 техника сүүрэр, 12 автобус техническэй көрдөрүүгэ турар. Саҥа модель сүрүн уратыта пассажирдарга анаан миэстэтэ элбэх, инбэлииттэргэ уонна кэлээскэлээх дьоҥҥо толору усулуобуйа олохтоммут. Итиэннэ цифровой систиэмэнэн уонна камеранан хааччыллыбыт. Санатан эттэххэ, Российскай Федерация Президенэ Владимир Путин көҕүлээбит олох инфраструктурата национальнай бырайыагын чэрчитинэн республика Волгобас маркалаах Бьохан тупсаҕай автобуһу ылбыта. Дьокуускайга бэһис төгүлүн бастыҥ иитээччини талаллар. Республика араас оройуоннарыттан 21 кыттааччыттан финалга 10 оҕо саадын иитээччитэ таҕыста. Конкурсаннар хас да түһүмэҕи аастылар, ол иһигэр оҕолору кытта үлэ уонна бэйэлэрин көрүүлэрин бырайыак быһыытынан дьүүллүүр сүбэнигэр көмүскээтилэр. Итиэннэ быйылгы сылга сүрүн болҕомто төрөппүттэри сырдатыыга уурулунна. Ол курдук биллэр төрөппүттэр Василий Егоров, Игнатий Омчоев, Николай Маттананов ыйытыыларыгар күрэхтэһээччилэр хоруйдаатылар. Ордук оҕону оскуолаҕа хайдах бэлэмнээһини уонна төрөөбүт тылы харыстыыр боппуруостары биэрдилэр. Иитээччи быһыытынан холобура бэйэм сананан уонна бэйэҕин көрдөрүөххүн баҕараҥҥын уонна холобура иитээччи диэн оҕону таптыыр, төрөппүтү кытта тэҥҥэ үлэлэһэр уонна биир өйдөөх, санаалаах оҕо сайдыытыгар үктэммит дьоннор буоллахпытчы. Ол иһин били оҕо сайдыытыгар көмө, оҕо сайдыытыгар опыт ылаары били иһин биир кэлэн күрэхтэһэ дьаҥ. Киин куоракка художественнай гимнастикаҕа Уһук Илиннээҕи федеральнай уокурук бастыыр иһин күрэх түмүгүн таһаардылар. Санатар буоллахха күрэхтэһии бу сыл олунньу ыйыгар Дьокуускай куоракка киэҥ далааһыннаахтык ааспыта. Манна Уһук Илин уокуругун тоҕус эрэгийиэниттэн үс сүүсчэкэ спортсмен кыттыыны ылбыта. Күрэхтэһээччилэр үрдүк таһымнаах бэлэмнээхтэрин көрдөрбүттэрэ. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата уопсай хамаанданан зачекка кыайыылааҕынан тахсыбыта. Биһиги бу республикабытыгар Дальневосточный федеральный округка бастакыбытын ыыттыбыт первенствоны. Онон хас биирдии кыттааччы, тренер, судья бары олус махтанан барбыттара. Биһиги бэйэбит спортсменнарбыт результаттарынан эмиэ олус үөрэбит. Бу чааска тахсар сонун түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Саҥа үүммүт күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ! Үтүө күннэн болуохтун, күндү биир дойдулаахтарбын Өлүөхүм улууһун кыллаах нэһилиэгин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ болуохтун. Саҥа күннэн эҕэрдэ! Бары доруобай буолун, дьоллоох буолун! Саҥа күн үүммүтүнэн барыгыты билэр дьону бары эҕэрдэ! Саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабын! Барыгытыгар саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэ! Барыгытыгар элбэх ситиһиилэри, үлэҕитигэр элбэх хаччыны. Саха сирин олохтоохторо бу күн үүммүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, барыгытыгар баҕарабын кытаанах доруобуйаны. Ийэбэр, аҕабар улахан эҕэрдэ уонна махтал таптыыбын. Доҕотторбор, табаарыстарбар, бары бэлэр дьоммор үтүө күнү, үчүгэй дьылы барыта үчүгэй буоллун. Улахан барыгытыгар привет, Нижняя Колыма, Андрюшкина Колымская, привет, всем большой привет. Всем привет. Передаю большой привет Андрюшкина, Черский и Колымская. Большой привет. Барыгытын саҥа күннэн итии сиҥ эҕэрдэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна барытыгар ситиһиини. Саҥа үмүт күнүнэн барыгытын ардылыыбын, ийэбин, бырааппын, табаарыспын, Вованы. Саас кэлэн иһэринэн барыгытыгар эҕэрдэ, чаҕылхай күннэри, үрдүк ситиһиилэри. Саҥа күнүнэн здоровый буолун! Үтүө күнүнэн бары Саха сирин олохтоохторугар ханна хаспыт тырымнаан тиийэн кэлбитинэн барыгытыгар улахан эҕэрдэ. Бары былааннаммыт санааҕыт, баҕа санааҕыт, былааннаммыт дьыалаларгыт барыта туоллунар диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Үүммүт саҥа күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин, барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Бүгүн Дьокуускай куоракка күнүһүн 8 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Каралаан хаардыын сөп дииллэр, онон суолга иискэ арааскыта халтараан буолуон эмиэ сөп. Онон ыксаабакка, тиэтэйбэккэ бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаах сыһыаннаахтык айанныаҕыҥ. Онтон тимир көлө хаһаайыттарыгар дьэ бу хаамай бу тимир көлөлө Көлөлөртөн кирэдьииккэ саамай киэҥник ханнык көрүҥ атыыланара билиннэ дииллэр оҥоһуу өй толкуйунан Арассыыйа үрдүнэн бу БУ массыыналары атыылыырга аналлаах Панжо Карс диэн систиэмэтин экспиэртэрэ этэллэринэн 2026 сыллаахха олунньуга кирэдьиитинэн атыыласпыт массыыналартан саамай тарҕаммыттара ханнык массыына буол дии саныыгытый? Лада диэн буолбут сөп. Салгыы оҥоһуу өй билигин сырдатар. Эрдэ сүүрэ сылдьыбыт тимир көлөлөр ырыынагар Ладаны кирэдьиит ылааһына уопсай ахсаантан 15 быраһыана буолан тахсыбыт. Иккис миэстэҕэ Kia массыыналара 11 быраһыаннаах, оттон үһүскэ Hyundai 8 быраһыан. Ааспыт ыйга автокредит сууммата ортотунан биир мөллүйүөн 200 тыһыынча солкуобай эбит. Быраһыан ставкатын таһыма сыллааҕыта 23 сыалай 5, оттон болдьоҕо алта сылтан элбэҕэ бэлиэтэнэр. Арассыыйа олохтоохторо кирэдьииккэ ордук 2017 сыллаах массыыналары атыыласпыттар. Бу дааннайдарга олоҕурдахха, дьон тимир көлө сыанатын, техническэй туругун уонна ыйдааҕы төлөбүргэ ордук болҕомтолорун уураллара бэлиэтэнэр. Пробиктаах тимир көлөлөр ырыынагар биир мөллүйүөн солкуобайтан кыра сыаналаах массыыналар быдан ирдэнэллэр эбит, атыы-эргиэн уопсай ахсааныттан 55 быраһыанын ылаллар. Бу категория иһигэр 500 тыһыынча солкуобайтан кыра сыаналаах массыыналар атыы 23 быраһыанын ылбыттар. Биир мөлүйүөнтэн балтараа мөлүйүөн солкуобайга диэри сыаналаах массыыналар атыы 20 быраһыанын ылаллар. Балтараа мөлүйүөнтэн 2 мөлүйүөн солкуобайга диэри сыаналаах массыыналар 13 быраһыанын ылаллар. Оттон икки аҥаар мөлүйүөн солкуобайтан үрдүк сыаналаах модельлар атыы-эргиэн аҕыс быраһыан ылаллар. Саамай аҕыйах ахсаанынан 2 мөлүйүөнтэн икки аҥаар мөлүйүөҥҥэ диэри сыаналаах массыыналар атыыламмыттар атыы уопсай ахсааныттан 5 быраһыантан кыратык үрдүк. Массыына сааһынан көрдөххө, саамай элбэх атыы-эргиэн уонтан уон биэстэригэр диэри саастаах массыыналарга буолбут, ырыынак 31 быраһыанын ылар. Оттон уон биэстэн 20 сылга диэри сулууспалаабыт тимир көлө кирэдьииккэ атыыламмыт массыыналар ахсааннарыттан 15 быраһыанын ылаллар. Саха сирин тымныыта, уута-хаара үүнээйи сиэмэтэ өлгөм тахсыылаах буоларын туһугар көмөлөһөр. Хаара төһөнөн халыҥ дааны оччону ол анныгар сылаас буолар. Ибирдэн эмиэ сиигирдэбит. Сир биир күрдьэх киирэр гына ирдэҕинэ, ол сиэмэбитин хостоон ыламмыт, тутатына ыһан кэбиһэбит. Куруса ыммытын хаҕын мунньабын, наһаа үчүгэй уоҕурду. Үүнээйи сиэмэтин тахсыытын күүрдүү ньыматын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук тускутугар туһаныҥ, саха телевидениетын сарсыардаттан дьэ көрөҥҥүт уонна күн ахсын оттон бу курдук биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээн таһаарар бииртэн биир ураты туһалаах сонуннарын биэриилэрин болҕойон сэргээн көрөр күтүөрүн ырабыт уонна бүгүн санатабыт киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын түмүктүүр отчуота аҕас эпииргэ биһиги ханаалбытыгар Якутия Хүрбөтүт уонна Тэтим Саха араадьыйатыгар аһаҕас эпииргэ тахсыаҕа ону көрөргүтүн санатабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатыра дьэ туох сонуннаах үлэлии айа тута сылдьалларый бүгүн биһиги дьэ кэпсэтэбит. Ол курдук, Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Василий Борисов үтүө сарданнар уонна Алдан Готовцев биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Бастаан утааттан бу бүтэһик премьераттан хаҕылыахха буоллаа дьэ. Бу анал байыаннай дьайыыга аналлаах дьиҥ олохтон ылыныллыбыт, ылыллыбыт, суруллубут бу «Своя война» диэн испиктээх бу хотуртааҕыта үгүс көрөөччүнү долгутуон долгутта. Бу оттон дьиҥ олохтон ылыллыбыт, суруллубут испиктээх буолар дии. Чэр Василий таһаалыахха кэпсэтиини. Эти «Своя война» диэн. Эти буоллаҕына СВО волонтера, это билигин суруйааччы буолбут Александр Николаевич Седалищев суруйуута. Кини буоллаҕына антах хаста да бу үһүстээн дуу, төрдүстээн дуу барда эмиэ суруйа барда. Биһиги антах сылдьар уолаттар тустарынан суруйар. Хас да геройдар тустарынан туох да кэпсээн буолуо да очерк диэн ааттанар буолар дии. Документальный очерк суруйбута, онтон ити суруйууттан пьеса оҥорон таһааран ити биир улахан пьесата ити «Своя война» диэн таҕыста. Бу буоллаҕына дьиннээх буолбут түгэн буолла. Антах бу сүрүн герой антах билигин баар. Дьиннээх толорор уол, саха уола, Дьокуускайтан төрүттээх. Дьокуускайтан антах бардаҕа дии. Антах баран. кэргэннэнэн, оҕолонон, билигин буоллаҕына бу Россия туһугар биһиги инники кэскилбит туһугар сэриилэһэрдэр. Онтон бу спектакльгэ буоллаҕына хас даҕаны түгэн баар. Ити дьиннээхтии буолбут түгэннэр эмиэ бааллар. Онтон биһиги онтон киллэрбиппит. Александр Николаевич соторутааҕыта туга таххыбыта кинигэтэ. Били Саха сирин геройдарын тустарынан. Туутайын туһунан баар. Ото ти обраһы арыйарга холобура эһи артыыс дьон быһыытынан хайдахча то оруолга киирии буоллун, үлэлэһии буоллун де ыарахан оҕус образ буолар буолла. Оттон ыарахан наһаа олус ыарахан да буолбат. Ата иһин бир арыйыы баар, аны буоллаҕына туох биһиги иһин биир антах дьуут уолтардаахпыт бэйэбитигэр Саха театрыгар Илья Сучков, Дмитрий Татаринов олор туохтарын эмиэ кинилэр биһиэхэ туох буолбуттара консультант консультант сүбэһит сүбэһит буолбуттара атын да дьон сүбэлэрэ бааллар холобура ити мин спектакльга оонньуур мин кэргэммин оонньуур кыыс буоллаҕына мин дьиннээх кэргэним нуучча театрыгар үлэлиир кини буоллаҕына бииргэ төрөөбүт убайа бара сылдьыбыта антах штурмовик этэ. Ити кини кэпсээннэриттэн иин киһи ото улаханнык кэпсээбэттэр дьиҥэр. Биирдэ эмит ол балтытыгар ити кэпсээбитин буоллаҕына кини эмиэ кэпсиир булла. Ону ким биир биһиги артыыстар туох били туохпут Толкуйгут. Толкуйбут туох ол сразу оонньоон киирэн баран. Били толкуйдаан анаатах баар буолаалаан, ону хайдах буолуон сөбүй диэн маннык били бэйэҥ искэр эргитэҕин аны. Бэйэҥ эмиэ ол олоҕунан олоруохтаах буоллаан дьэ, артыыс киһи. Ото режиссер Режиссер Андрей Савич Андрей Савич Мария биһи хаамай улуу киһибит. Мен санаабар кини бу күҥҥэ олох ити боппуруоһу улаханнык көтөхтө, сөпкө арыйда. Оны инник бу маннык ити своя война диэн тоҕо нууччалыы ааттааҕый? Тоҕо диэтэххинэ бу совместный проект диэн. Бу биһиги Саха театра, нуучча театра, Пушкин аатынан биһиги бу нуучча театрбыт уонна буоллаҕына артистский центр дьоно ити тугунан көмөлөһөннөр техника аныгы хайдыыта диэбиккэ дылы проектордарынан, туохтарынан, экраннарынан. Отут биһиги туох Андрей Савич туох оҥоро 3D эффект присутствия. Хобу били спектакль булаҕына просто маннык хоруопка баһына ону буоллаҕына кэҥэтэн бэрэн хаста маннык кэтчиктээх оҕону бэттэх били киинэ курдук эффект кино диэн ону буоллаҕына интириэһинэй дииллэр кэлбит дьоннор махтаналлар махтайаллар куттана куттана кэлбиппит дииллэр орохтор кэлбиппит да үчүгэй били туора баттыы дьубут ол спектакль көрөн бараннар ыраастана аалалар ханаалар улар ханаалара тун уларыйа да ула аха биһиги ханаабыппыт кырдьык туо диэн били уолаттарбыт туох туһугар антах баралларый тоҕо кинилэр ити дьайыыга баралларый сэриигэ баралларый туох туһугар бу биһиги инники кэскилбит туһугар биһиги эйэлээх олоххо олорбут туһугар кинилэр баран ити сэриигэ баран кытталлар. Ону сомоҕолоһуу буолла. Хас да норуоттар буолнай буолла. Ол иһин ити кырдьык туох дииллэр сөптөөх сөптөөх суолунан бу эмиэ театр сөпкө үктэммит. Хас даҕаны маннык туохтар бааллар спектакльлэр бааллар элбэх спектакльлэр. Сэрии эрэ туһунан буолбакка, бу олоххо буола турар түгэннэртэн ылан тураран биһэр театр, ону буоллаҕына ээ сөпкө баран иһэр театр. Биһиэхэ тугу арыйан биэрдэ. Биһиги туу толкуйдаабыппытын, хатаан хаҥарбаппытын кини буоллаҕына тиэрдэн биэрэр, арыйан биэрэр. Бу олунньу ыйга турбута дии премьера. Онтон билигин бүгүн уонна хассын. Бүгүн уонна хассын аһа. Саха театрыгар. Саха театрыгар 12-13 күҥҥэ кэлин көрүн сэргээн дьон дьон тылтан истибэккэ бэйэҕит баран көрүн онно дьэ кырдьык санааҕытын этин онно ити ааспыт сырыыга буолбут спектакльтэн хаччыта туохха барбыта көмөҕө уолаттарга ол иһин итинтэн эмиэ ити акция курдук эмиэ бара турар ону ити кырдьык туора. Тугу көмөлөһүөххүтүн иһин баҕара буоллахха. Бэйэҕит эмиэ кылааккытын киллэриэххитин сөп диэн. Дьэрэ Алданы истиэххэ, Алдан бэйэҥ оттон эмиэ дьоруойун туһунан, дии, уопсайынан бу испиктээххэ сыһыанын туһунан. Туох буллайым. Бу спектакльгэ ити оруоллар бааллар дии. Ити барыта дьиннээх били олоххо баар дьоннор прототиптара. Ол иһин били туох сложный оҕус. Били тугу эрэ сыыһа гымматах киһи, тугу эрэ ордугу эппиэтинэстээх баҕайы буолар ити туох буотах буллай. Уильям Шекспир Шекспир буотах буллай. Онно киһи бэйэтэ били айыан сөп, кыратык уларытан оҥоруон сөп. Эбиэн сөп. Бу олох бу билин хаатар буола турар туох түбэлтэ ол иһин эппиэтинэстээх диибин. Тон хайдах баарынан оонньуу сатаатым, кэлин көрүн. Эн обраһын хайдаҕай? Мин онно Вилюй диэн позывнойдаах киһини оонньуубун. Кини миигиттэн дьиҥэр аҕа аастаах. Бу бэйэм возраспыттан. Но оттон ону син табылында буолаах диэн. Дьиҥэр мин бу театрга хаан да оонньообутум. Бэйэбиттэн аҕа аастааҕа. Наар били эдэр үөрэ-көтө дьон оонньообутум. Ону миэхэ саҥар ыйыы диэххэ наада. Кэмин кэллэҕэ дии. Саҥа диэн буолар дии. Сөп, оччотугар дьэ бу «Своя война» испиктээҕи бүгүн хасын көрөргө диэн биһи көрөөччүлэрбитин, Дьокуускай куорат олохтоохторун ыҥырабыт. Уонна оттон кэлэр нэдиэлэттэн улуустарынан дьэ остуруоллуу айаҥҥа турунаары дьаат ханнык улуустарга тиийэҕитий? Бастатан туран Тааттаҕа тиийэбит. Уоһэтте 18 чыһылаҕа Ити үгэс буолар быһыытынан сааскы гастрол Саха театры хайаан да баар. Урут буоллаҕына ыйы ыйынан барар этибит. Билин оннук отун кыаллыбат диэн буолуо да. Атыннык буолар буолла улуус кииннэринэн Тааттаҕа, Чурапчыга барабыт. 19 18-19 Чурапчы, 22 Амма, Ити устатынан барабыт. Ити биир биир кэм буолар. Илин эҥэргэ. Онно буоллаҕына кэлэн баран Уус Алдаҥҥа тахыахтаахпыт, Намҥа, уонна Майаҕа. Бүлүү бөлөххө айаннаабат. Бүлүү бөлөххө быйыл суох. Бүлүү бөлөҕө былырыын кэрийбиппит. Былырыын, былырыын баара. Ленскэйтэн саҕаламмыт. Туох баар улуус киинигэр барыта сылдьыбыппыт. Ханнык испиктээхтэр көрдөрүөххүтүй? Онно буоллаҕына дьиэ, онно буоллаҕына оҕолорго анаан Кустук диэн испиктээҕи тилиннэрдибит, хаҥаттан туруордубут. Николай Лугинов. Лугинов. Лугинов кэпсээнинэн ким Петр Баснаев Россия үтүөлээх артыыһа, Саха народнай артыыһа, режиссердаан эмиэ туруорда хаҥаттан. Ону туох буолара буолуо, манна кэлэн баран оҕолорго иһин биир көрдөрөрбүт буолуо хаҥаттан хаҥа состав, хаҥа туох, хаҥа көрүү диэбиккэ дылы. Вот. Оттон Пушкинскай картанан олох ылыаххытын сөп. Туһанан антахта куораккар уотах. Ханна баҕар. А, ханна баҕар улуустарга Пушкинскай карта туттуллар. Сөп. Хааскы кэм. Хааскы кэм. Уонна төлкө. Уонна төлкө. Уонна ити икки улахан спектакльбит. Онон оҕолорго ити туох диэхэ эмиэ премьера курдук буолар Ааха, наһаа үчүгэй дии. Саха литературатын дьаһаамай тумус туттар классика айымньылара буолаллар. Оттон эһиэхэ артыыс дьоҥҥо бу маннык айанныыргыт үчүгэй. Аа, бэт Айдаа дьотто кэтэһэн күүтэн дьайынныр буоллахха. Кэтэһэн күүтэн, аа. Туох курдук. Туох уларыйыта диэххэ. Ото аха гастролга көрөөччү театртан олох атыһиргэ клубтарынан иин сылдьар буоллахха хайдаҕа инник холобура олох атын оҕустуу бэйэҕит артыыс дьон быһыытынан хайдаһын Киһи үөрэнэн хаалар эбит. Били бастакы үлэлиир сылбар ыарахан курдук этэ. Манна дьоммун ахтабын, хайыыбын. Онтон кэлин киһи үөрэнэн хаалар. Ото сыанаҕыт, сыана уларыйыыта. Ахо хаддарын төттөрүтүн үчүгэй баайа туох курдук. Били оҕо ааскаһанатар клубу. Урут буоллаҕына артыыстар кэлэллэр булан клубка кэлэн көрөҕүн. Үчүгэй баайа хаддарын дьиэ атмосферата. Уонна саҥаттан саҥа эргэ оонньуур. Сэргэхсии. Сэргэхсии. Сэргэхсии курдук буолара буолуо дии. Аха, чонон көрөөччүлэр битин ыҥырыахха бэт кылгастык бүгүҥҥү спектакльга. Надя бүгүҥҥү спектакльга кырдьык кэлин көрүн Хайдыы көрөбүн ол. Кэлин бу своя войнаттан куттаныман, ити аатыттан иин толлуман, спектаах биһиги уолаттарбытын көрдөрөр, антах байындай дьайыыга да уолаттарбытын туох посвящается. Оннук. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбыт. Муз устар бастыгы күнүттэн кыһыҥҥы суолларга транспорт уйугун 30 тоннаға диэри намтатыахтара. Онтон ахсыс чыгылаттан сүүрбэ тоннаға диэри. Муз устар 15 күнүгэр киин улуустарга кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара, транспорт бары көрүҥэр айан сырыы тохтотуллуо. Онтон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар сүүрбэ, 25 чыгылаҕа былааннанар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин олохтоохторо хаһыс да сыл олохтоох сыбаалка умайар буруотугар тумнастар кыһалҕаланнылар. Буруо күннэтэ бөһүөлэги толорор, маныаха кырдьаҕастар уонна оҕолор олуһун эрэйдэнэллэр. Олохтоохтор бу сыллар усталарыгар бөһүөлэк киинигэр турар олохтоох сыбаалканы көһөрөргө хаһыс да сылын араас органнарга туруорсаллар эрээри бу кыһалҕа билигин да быһаарылла илик. Сыбаалка умайар, тарҕанар буруота быйыл эрэ тирээбэтэх кыһалҕа бөһүөлэк хабар тутугар олорор дьиэлэртэн чугас турар. Олохтоохтор бу сыбаалканы бөһүөлэктэн тэйитэргэ анал бөлөх тэринэн араас органнарга тустаах сурук суруйан бэлэмнииллэр. Бу кыһалҕаны өр гыммакка эппиэттиир органнар быһаарсалларыгар эрэнэллэр. Свалка боппуруоһун биһи туруорсубуппут ыраатта. Ол курдук быһыллар тухары олох туох туларыйыта суох свалкабыт кэҥээтэр кэҥээн, территорията улааттар улаатан. Уонна көрөргө курдук буолуох дьон олорор кварталларыгар дьон олорор дьиэлэрин аттыларыгар турар буолла. Ол иһин бу биһиги үөһэ былаастартан көрдөһөбүт уонна уже ирдиибит тоҕо диэтэххинэ бу вопрос турбута олоҕуратта. Свалканы Бэстээх кииниттэн көһөрөн миэстэтин булларан бөһүөлэк иһиттэн таһаарыахха наада. Гуманитарнай чинчийии институтун базатыгар Витус Беринг салайааччылаах Камчаткатааҕы иккис экспедиция уонна Тамгинскайдааҕы тимири оҥорор собуот устуоруйаларыгар аналлаах төгүрүк остуол тэрилиннэ. Кыттааччылар академическай экспедициялэргэ уонна Уһук Илиҥҥи чинчийиигэ Саха сирин оруолун дьүүллэстилэр. Сүрүн болҕомто маннык эспэдииссийэлэри тимир оҥоһуктарынан хааччыйар сыаллаах 16 үйэҕэ туттуллубут Тамгинскай собуокка уурулунна. Төгүрүк остуолга билим холбоһуктарын, нуучча географическай уопсастыбатын уонна Владивостоктааҕы муора түмсүүтүн бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Төгүрүк остуолбут буолла ананар хахалар саха уустарыгар. Саха уустара диэн улаата аҥаардас кузнецы уустар диэн буолбатах бу тимири хайдах уһааралларын биһиги үөрэтэбит уонна онон интириэһиргиибит уонна дьоҥҥо тиэрдээри гынабыт. Тоҕо диэтэххэ бу тимир уустара Хаха тимир уустара оттон Витус Беринга көмөлөһөн хараабыл иһин тутаннар бу Тихоокеанский флот үөскээбитэ диэн Олимпийскай оонньуулар кыттааччылара Никита Крюков уонна Александр Бессмертный сахалары кытта хайыһар спордун 100 сылын чэрчитинэн хайыһарга туруохтара. Өрөспүүбүлүкэҕэ бу ураты түгэн аатырбыт спортсменнар үбүлүөйдээх сүүрүүнү киэргэтиэхтэрэ итиэннэ эдэр хайыһардьыттарга инники эрэли үөскэтиэхтэрэ. Хайыһардьыттар Саха сирин үчүгэйдик билэллэр, кинилэр Алдан хайыһар оскуолатын баазатыгар хаста да эрчиллиини ааспыттара. Ону таһынан олимпиец Никита Крюков тустаах кэмҥэ Саха сирин аатыттан киирсэн турарда. Горнай улууһугар саҥа бырайыак саҕаланна. Сүүрүүнү уонна хаамыыны таптааччыларга Бэрдьигэстээх нэһилиэгин күнүн чэрчитинэн ыытыллар сүүрүк полумарафонугар кыттарга регистрация биллэрилиннэ. Тэрээһин олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр барыл үбүлээһининэн ыытыллар. Бу спортивнай түһүлгэ улуус уонна нэһилиэк устуоруйатыгар аан бастакытын ыытыллыаҕа. Тэрийээччилэр былааннарынан сүүрүү уонна хаамыы 500 кыттааччыны түмүөҕэ. Горнай улууһа тэриллибитэ 95 сылыгар анаммыт тэрээһин тыа сиригэр спорт олох нуормата диэн өйдөбүлү иҥэриигэ, ону таһынан Саха АССР урожай бэтэрээнэ сүүрүк Киэсэ аатынан киэҥник биллэр Иннокентий Иннокентьевич Максимовка ананыаҕа. Тэрээһин чэрчитинэн сүрүн биэс сүүрүү дистанцияларыгар ол эбэтэр 500 миэтэрэҕэ алталар хэттэлэртэн уоннарыгар лаһаастаах оҕолорго, үс километргэ уон биирдэриттэн үөһэ аһаастаах дьоҥҥо уонна 5, 10, 21 километрдэргэ уон алталартан үөһэ аһаастаах сүүрүүнү таптыыр дьоннорго дистанциялары биллэрдибит. Оны тэҥинэн бу проекпыт сүрүн атын забегтартан уратыта буолуо биһиги икки дистанцияҕа үс уонна биэс километргэ хаалыктаах хаамыыннан дьарыктанарыттан сүрүннээн аҕам хаастаах дьоммутугар ыҥырыы ыыттыбыт. Сарсыардааҥҥы сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьыттарбытын биир-биир көстөн, көстөн, көрсөн иһэбит. Сеп ол курдук биһиэхэ ураты дьарыктаах оҕолор кэллилэр. Авиамодельнай спорт туһунан биһиги дьэ бүгүн ири-хоро кэпсэтиэхпит. Ол курдук Михаил Фимович Николаев аатынан Өктөмнөөҕү билим-үөрэх киинин педагога, авиамодельнай спорт федерациятын Саха сиринээҕи салаатын бырабылыанньатын председателэ Иннокентий Дормидонтов ыалдьыттыыр үтүө сырданан. Үтүө сырда. Уонна дьэ оҕолорбутун кытта билсибит. Аха, эмиэ Өктөмнөөҕү билим үөрэх киинин сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Виталий Астрельдин. Үтүө күннэн. Аха, уонна Уулаах Аан орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Камилия Никонтова. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сөп, дьэрэ Иннокентий Егоровичтан саҕалыахха бу хаһааҥҥыттан дьэ түмсэн оҕолору дьарыктыыр дьаҕытыы төһө элбэх оҕо баарый? Осайынан бу авиамодельный спорт диэн буоллааны били Советскай Союз саҕана үрдэҕин хайдаһыт баран быраҕылыннаҕа дибат. Он уонча сыл тохтуу түспүтэ кэнниттэн ити туохтар энтузиастар мустаннар били үс түөрт киһи мустанна хаҕалаабыттар онтон бу биһиги билигин халҕааччылар курдук буолабыт дьигинэн дьигинэн ол ону буолан ол туһунан кэпсээтэххэ уһун баҕайы ол иһин буолан мин просто сразу этиэхпин баҕарабын Михаил Петрович Николаев 2010 сыллаахха миэхэ накаас биэрбитэ хайаан даҕаны федерация ракета мадьын спорта тэрий диэн. Ону буоллаҕына мин Тамара Николаевна Попова буоламмыт уонна Ной Афанасий Иванович буоламмыт дьэ үлэлэһэ тааппыкына бараммыт буоллаҕына реестртэн сотуллан хаалбыт буолан хатамматаҕа ол. Ону дьэ бу быйыл бу былырыыҥҥыттан үлэлэһэммит уонна Москвалар буоллаҕына бу биһиги күрэхтэһиигэ кыттарбыт иннигин көрөллөр уонна били ситиһиилэрдээх буоллахпыт дибэт. Ол иһин хайаан да эһиэхэ федерация баар буолуохтаах, ону правление тэринин диэннэр дьэ хорудахтаабыттарын ону толороммут, дьон тугу бу туолла, реестргэ киирбиппит. Онон биһиги наһаа үөрэбит, онтукабытыттан. А так бу дьарыгынан буоллаҕына республикаҕа уже элбэх сиргэ дьарыктаналлар. Хаама чулуулардаах холбоччу Бүлүү Нам уонна Мэҥэ, Хаҥалас уонна бу урут горнайдар Ньурбалар эгин ити Сунтаардар бары дьарыктанар этилэр. Билигин буолачча хаҥыахтаахтар. Оттон бу федерация буолбутун быһыытынан, уже федерация баар буолбутун быһыытынан буолан холобур биһиги олорбутугар спортивная категория разрядтар бар буолуохтара. Урукку например, даже кандидат мастера спорта норматын толорон бараннар туга да хуох хаалбыт түбэттилэрэ бар. Вот. Онон боллаҕына Мин оттон билигин бу итинтэн биһи олус үөрэбит. Наһаа үчүгэй холобура бу туохха оҕолорбут дьэ билигин уже дьэ бүтэрэллэргэ миһэн ким эрэ ханнык эрэ разрядтаах бүтэриэхтэрэ диэн эрэнэбин. Уонна бу күннэргэ биһиги туох быһыытынан былаан быһыытынан бу первенство туох Россия, туох Сибири Дальний Востокуттан кэллибит. Бу былаан быһыытынан барыахтаах. Онно ону таһынан ракета күрэхтэрэ хаҕылык кэлиэхтэрэ. Буну Кубок Арктики, Кубок Заречье, Кубок Министерства образования, ону бартын сидэ кыттыахтаахпыт. Онтон бу күрэхтэһии туһунан балыйаттахха уоссайынан манна хеттон оҕонтон тахса кыттааччы бар. Ону наһаа күүстээх баҕайы командалар кэлбиттэр, конечно. Ол гынан баран биһигиттэн биһиги команданы турараммыт олор тэһи быһын хитиһилээх кэллэр онтон оҕо туһуна оҕолор бэлэрин ханаабакка сиэхтэр. Аа чүйдү оҕолор бу дьэмэтээллээх олороллор. Дьэмэтээллэнэн иин кэллибит. Виталий истиэххэ, Виталий дьэ хаһааҥҥыттан дьарыктана, ону бу тугу оҥордугун кэпсээрэ. Бу вертолет резомоторный вертолет ааттаах. Бу үһэ көтөр. Үһэ көтөр. Оны эргитэххинэ үһэ көтөр. Дуо? Аха, итинтикэйгин төһө төһө өр оҥордугуна? Биир, икки, үс күн, неделя баар буолуоҕун сөп. Бастаан холобур туохтан хаҕалыгын, уруһуйдаан хаҕалыгын да мен маннык оҥоробун диэт, чертеж оҥороҕун да? Аха. Онтон аха, онтон материалларга нигин хантан булаҕыный, хайдах оҥороҕуный? Биһиэхэ онно барыта баар. Биһи гынныбыт материал. Отон размерын, кээмэйин, игин хайдах толкуйдугун эйиэхэ учууталын көмөһөрдү, көмөлөһөрдү биитэр олох бартын бэйэҥ. Аты көмөлөһөр. Көмөлөһөн, сүбэлээн биэрэр да. Аха. Көтүтэн көрбөт булахпыт те. Маннык эрийэр тэрил наада бан. Ээ, ону маны эрийэр тэриллээх. Бу маны оҥорорго оҕолор били иһин биир мин уопсай тугун эрэ биэрэбин. Размерын иһин бу оҕолору этэбин, наар этэбин, эһи конструктордар буолаҕыт. Онон бэйэҕит хайдах баҕар оҥорун. Мин эйиэхэ уопсай тугун эрэ биэрэбин диэччибин. Ону бэйэлэри таайан таһаараллар. Көрүҥүн баҕар кулуур улахан да гыныахтарын сөп, кыра да гыныахтарын сөп. Оту маны токуйдаан кэллибиттэн бэйэлэрэ проектаах. Бэйэлэрэ. Э, интэриэһинэй эбит. Оны көттөн көрө-көрөлөр билиэн апробация оҥороллор буоллаҕа. Аха. Ээ, бу аха, дьара көтө сылдьарын көрөбүт, Виталий үлэтин, дьанаһаа үчүгэй. Молодец. Оту ти проегын табылыннаҕына үөрэҕин буоллаа дии, Виталий. Класскыттан төһө элбэх оҕо дьикти сылдьарый? Икки. Ээ, ол олох үөһэннэн көтөрөбүт, а? Оны төһөр көтүөхтээн тикэй? Ото бу бириэмэтинэн ааҕыллар, холобура, саамай максимальный 5 деген 6 мүнүүтэ көтөр. Да, уун эбитте. Ити Ити материалы тугуй? Кэлээтэҕинэ 3 мүнүүтэ көттөҕүнэ үөрэбит. Бальза. А? Бальза. Бальза да? Э, сөп сөп де. Аха. Дьэрэ кыспытын истиэххэ Камилияны, Камилия хеттис класс үөрэнэ класска үөрэнэр. Дьэрэ Камилия. Бу резомоторный самолет аттаах К-350 диэн. Бу бэйэм бу бальзата оноһулуут уонна бу үһээтэ тохтонорбут мусоркаттан имитэн баран килдиибит. Э, аха, уонна тикэйиҥ эмиэ көтөр. Аха, мынык рехигине бар, эргитээт уонна эргийэ барыахтаах. Аа, ону эргийдэ? Аха, эми аха, хас мүнүүтэнэ эргэрийэнэ? Мүнүүтү икки мүнүүтүн ылыан сөп. Э, оттон аха бу идеятын де манныгы оҥорор эппинин диэҥҥин бэйэҥ хайдах токуйдугуну? Ото учуутал миэхэ примерно хас сантиметрын буоларын көрдөрөн биэрэр. Аха. Аны биэм оннук оноробун. Олох биир биир оҕо биир оҕо оҥорор диэ. Оҕотохтуу биитэр маны команда курдук экимер көмөлөһөр дуу. Оттон аһаа көмөлөһөөччү ааллар. Кимнээх көмөлөһөллөрүй? Оттон одноклассница одноклассницам бар уонна атын оҕолор атын класстан эмиэ бааллар. Ээ, хаһааҥҥыттан дьэ дьарыктанаҕыный Камилия? Бэһис класстан. Бэһис класстан. Аха, нэдиэлэҕэ хаста дьарык буоларый бу? Ото эмиэ биэс күн курдук. Күрэхтэһии чыгыһыр буоллаҕына күн аайы. Аха. Ото дьэ бу авиамоделированиены талабын диэҥҥин хаһааҥҥыттан талаҥын дьарыктана сылдьаҕыный? Но тоҕо диэххэ буоллаа дибэт да. Билин элбэх куруһуктар бааллар дии. Тоҕо сөбүлүүгүнүй диэххэ. Бэйэҥ инник айаргын, тутаргын сөбүлүүгүн диэ. Ото атын оҕолор үлэлэрэ хайдах эбитий дьэ? Ат үлэлэрэ. Эмиэ маннык курдук тута атын да көрүннэриим бааллар. Ону оннук дьон олороллор. Билигин тугу оҥоруоххун бааран кэллигиний холобура кыттан бараҥҥын мэтээллээх олороҥҥун аныгыскыга тугу оҥоруох оҥорор эбиккин хотуохха холонон көрүөх Виталий тугу оҥоруоххун баараҕыный холобура F4D ой туох копия бар. Ээ, ол ону оҥороххун баараҕын дьэ. Ааха. Оттон итиннэ хайдах былааннаахтык үлэлиигитий? Аха, то биһи былааммыт диэн бу туох ыйга бу ыйга педагогтар мустуохтаахпыт, оттон мустаммыт бэйэбит күрэхтэһии оҥоруохтаахпыт, семинар оҥоруохтаахпыт уонна бу федерациябытыгар календарный план оҥоруохтаахпыт. Бу бастакы ылбыт буолар буоллабыт да. Ол ол онон буоллаҕына хибээстээммит туох баар ити педагогтарбытын бартын ыҥырыахпыт, семинар улахаҥҥа буолуоҕа семинар. Ону таһынан буоллаҕына педагогтар бэйэбит ол онно били ракетабыт күрэҕин оҥоруохтаахпыт. Ол аата буоллаҕына холобура бу педагогтар эмиэ улахан дьоннор эмиэ холобура маннык күрэхтэһэр туохтар бырааптаахтар ким баҕарар күрэхтэһэр күрэхтээх. Ону биһигаттан көҕүлээччилэр иһин биир педагогтар буолар Оннука. Ону хомойорбут диэн урут билмем досаап баар этэ. Ол досаапка еще бай дьарыктыыллар этэ. Онтубут суох. Ааха, чоттон хаҕалааһын баар диэх Хаҕалааһын, хаҕалааһын, дьэ хаҕалааһын. Киристэ оҕолор бааллар эйин үчүгэй дьонон. Өссө даҕаны ситиһиилэр, элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар оҕолорбутугар. Маладьыстар. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Дьэ, өссө төгүл үтүө мааны хасырданан, оттон оҕо бу тэҥҥэ үлэни, үөрэҕи тэҥҥэ дьүөрэлии туттаҕына, кини өссө айымньылаах, ситиһиилээх киһи буола, үлэһит киһи буола улаатар дии. Маныаха дьэ Тааттаҕа оҕолор бу учууталларын, үлэһиттэри кытары тэҥҥэ кинилэр оҕуруоту көрө-истэ сылдьаллар. Ол курдук, эдэр натуралистар станцияларыгар билигин үлэ үгэнэ бара турар үүнээйи араскытын таттарыытыттан саҕалаан уһуйааччылар үөрэнээччилэри кытта үлэлииллэр, араас чинчийиилэри оҥороллор, кэтээн көрөллөр, ону биһиги көрүөххэ. Тэрилтэ Саҥа дьыл эрэнньэнэ агролаборатория арыйан хас да сыллааҕы баҕа санаатын олоххо киллэрдэ. Оҕолору кытта үлэлииргэ, араас чинчиилэри ыытарга табыгастаах площадка буолбут. Оттон опыт бөҕөтө баран эрэр. Сорох ханнык үүнээйи табыгастааҕын биллибит, сороххо кыаллыбатах да буоллаҕына ол эмиэ түмүк буолар. Оннукка салгыы туга тиийбэтин, туга эрэ хаһан салгыы опыт үлэтэ барар, халҕанар. Манна сүүн эрэ олорор дьаллар туһата. Ол манна туохата сүрүннээн юнацкай станция оҕолор сылдьаллар, онно оттон улуус даҕаны, нэһилиэк даҕаны оскуолалартан кэлэн үөрэнэллэр, опыт оҥороллор. Холобура, Таататааҕы лицей үөрэнээччилэрэ улууска сонун хайысханы тутуһан бу күннэргэ түмүктэри күүтэллэр. Холонуу табыллыбат да түгэнигэр туохха сыыспыттарын, туохха болҕомто ууралларын билэн, өссө сыныйан чинчийэргэ, кыһалларга төрүөт буолуоҕа. Тэллэй үүнэрбитигэр юнацкай станция кыһыҥҥы теплицтыгар миэстэ биэрбиттэрэ, ону улахан махтал. Хадаайы күөл кытыытыгар биһи тэллэй олордор былааннаахпыт. Онно бу тэллэй араас сортарын олордубуппут. Шиитаки, вишенки уонна опята. Күн аайы көрөбүт, истэбит. Онно пока результатын биэрэ илик, но Бу күннэргэ күүтэр эбиккит. Күннэргэ күтэбит аха. Манна даҕатан эттэххэ, Таататааҕы лицей үөрэнээччилэрэ кэнники сылларга Хадаайы күөлүн көрүүгэ-истиигэ улахан кыһамньыларын уураллар. Саас аайы ойбон тэһэн күөлгэ салгын киллэрэр тэрээһини үтүө үгэскэ кубулуттулар. Манна чинчиилэри ыытыыга, көҕөрдүүгэ туһаайан бырайыак суруйан, былырыын быйыл Тимченко фондатын граннарын ыллылар. Былырыын биһиги 5 үстэнчини ылбыппыт, быйыл 7 үстэнчини ылбыппыт. Бу хаччыбытын электронно-цифровой микроскопка барыыбыт. Полевой лаборатория, арыыны, нефтепродуктаны бэйбиэккэлиир эмиэ лаборатория ылбыппыт. Уонна бу туохпутун, күөлбүтүн харыстыыр сыаллаах, быылтан-буортан харыстыыр сыаллаах күрүө оҥорорго анаан 312 миэтирэлээх күрүө туппуппут. Ол онно мас үүннэрбиппит. Быйыл эмиэ халгы иккис сылбытын кытынныбыт. Быйыл 100 проект киирбититтэн 79 проект кыайыылааҕынан таҕыста. Ол иһигэр киирэммит 708 тыһыынчаны ыллыбыт. Бу хаччыбытынан электронно-цифровой микроскоп ылыахтаахпыт. Бу халгы күөлбүт микро үөннэрин микромирин үөрэтэр сыаллаах. Ону таһынан бинокулярнай микроскоп ыллыбыт, үөммүтүн көйүүрбүтүн үөрэтэргэ сыһыаннаах. Оҕолор олимпиада кыттыылара үрдээх элбээтэ. Ол курдук урут экологияҕа тыа хаһаайыстыбатын эйигин олимпиадатыгар олох кыттыһыах эбит буоллаҕына, былырыыҥҥа дылы үс түөрт оҕо кыттар эрдэҕинэ, быйыл экология үрбэ үс оҕо кытынна. Ону таһынан сельскохозяйственнай олимпиадаҕа эмиэ кыттыы буотун улахан. Бу ахсыс Б кылаас оҕолоро оҕолоруттан кыттыбыт оҕолортон биир оҕобут тыа хаһаайыстыбатын олимпиадатыгар победитель буолла, биир оҕобут призер буолла. Ону тэҥинэн биологияҕа эмиэ миэстэлэстибит. Онон оҕо хайдарыгар үүнэригэр бу маннык уруогу айылҕаны кытта сибээстээн ыытар олус улахан туһалаах диэн сыаналыыбын. Чахчы, оҕо бэйэтэ тутан-хабан, кыттыһан үлэлэстэҕинэ, саҥаны биллэҕинэ, түмүгүн көрөн үөрдэҕинэ, бары өттүттэн көдьүүстээх буолара саарбахтаммат. Станция кыһамньытынан Саҥа дьыл кэнниттэн күөх салааты атыыга таһаарбыттар, маны тэҥэ бу күннэргэ отонтон, хаптаҕастан оҥорбут пастиланы амсаттылар. Амтана бэйэтэ наһаа үчүгэй, онно наһаа уустуга суох оҕорорго, бэйэтэ маннык специальный сушилкалаах буоллаххына наһаа үчүгэй манан дьиэҕэр олорон эрэ оҕорорун. Хантан эрэ анараата соҕурууттан иин аҕалаллар дьи дьоннор, онно оннугу иһиилэр. Онтон бу биһиэнэ бэйэбит оҕорбуппут, онно натуральный продукт курдук буолар. Бэйэ отоно да? Растениевод кружогар сылдьабын. Выращивание, уход билим руководитель бын кытта опыт онорон доклад бэлэмниибит элбэхкэ үөрэнэбин. Уһуйааччылар баҕалаах, дьоҕурдаах оҕолору кытта үлэлэһэн дакылаат суруттараллар, куруһуоктарга дьарыктыыллар, сайын лааҕырга үүнээйини көрүүгэ-истиигэ кытыннараллар. Рена бэрт үөрүйэхтик туттарыттан-хаптарыттан да сылыктаатахха, дьэдьэни, клубниканы үүннэрии бары түһүмэҕин баһылаабыта көстөр. Дьэдьэн быдан минньигэс. Дьэҕэтиэр олордоҕут. Оттон манна холобура олордооччулар дии, ону көрөөччүгүт дии. Ханныгы көрөргө хайдах Ким элбэх сыыс оттооҕуй эбэтэр хайдах уларыы көрүүтэ-харайыыта эмиэ ханныга уустугуй чэпчэки ким биирдэр? Кинилэргэ ордук туох нааданый? Хим биирдэр аа. Вот иккиэннэр бу дьэдьэни уонна клубниканы оннук ас таһырдьа саһарчы бутайы. Ол маннык тохтаахпыт. Сирдээхпит. Ол набылаана клубника уонна дьэдьэн маннык чугас-чугас хайыылар. Ол уон сыыстара тохторем уонна поливайтыырбытын одинаковай. Эһим бит. Ыарахана суох. Оччоҕуна саамай көрүүлээх бу билигин да? Билигин үүнэхтэрин наада, кыралар де. Ол уон болаа киниэхэлэргэ харах да харах наада. Манна боллаана хайын аайы кэлээччибит, үлэлээччибит. Ону оны көрөөччүбүт игин. Биһиэхэ болаана учуталбыт Ото учутал диир буойа. Кинилэр буоллаҕына элбэх совет биэрээччилэр, ол иһин биһи дьиэбитигэр эмиэ оҕороппут баһаам. Үөрэҕи үлэни кытта дьүөрэлэһиннэрэр тэрилтэ инникитин саҥа соруктары туруорар. Аныгы үйэ хайдыытын эккирэтэн хаалсыбакка диэбит курдук, бу смарт теплица диэҥҥэ барыахтаахпыт. Барыта холобура ол программирование, компьютер управлениетынан диэн төһө кыллан онтон ону үлэлэһээччибит. Нэһилиэкпитин сибэккинэн симиир, күөҕү чэргитэ үүннэрэр, оҕолору кытта ситимнээх үлэни ыытар тэрилтэҕэ бииртэн биир ситиһиилэри баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, төрүт хабылыкка дьиэ кэргэн турнира буолаары турар. Бу туһунан билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн тураллар. Фатина Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын да барыһан хабылыкка хаамыскаҕа уһуйааччыта Анжела Андросова Сардана. Уонна Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Эльза Яковлева оонньоон иин көрдөрүөҕэ диэ. Чэрэ саҕалыахха оттон быйыл алтыс төгүлүн номно ыытыллаары турар эбит уонна оттон сылын ахсын бу хабылык хаамыскаҕа кыттар төрөппүт дьиэ кэргэн бары олох кыттар дьон ахсаана элбии турар диэтин диэ. Оннук. Үтүө Сарданан республикабыт олохтоохторо бу проект дьиэ кэргэни түмэр алтыс сылын ыытыллыахтаах ыытыллаары турар. 5 сылы быһа биһиги республиканскай таһымнаах ыыппыппыт. Онтон быйыл дьэ биһиги Дьокуускайбыт олохтоохторугар, төрөппүттэригэр, оҕолоругар бэйэлэригэр анаан диэн туспа сүбэлэһэн, сүбэнэн ыытаары турабыт. Бу кулун тутар 20 күнүгэр оҕо дыбарыаһыгар 10 чаастан саҕаланыахтаах. Төрүт хабылык диэн дии. Төрүт хабылык. Аха, Эльза Эльза хаастан бэйэҥ тускунан билиһиннэрэр. Мен мен атым Эльза Яковлева. Онно мен оҕот барыһыгар дьарыктанабын, хабылыкка, өссө сөбүлүүр дьарыгым хомус, оскуолабар фольклор утум ансамблыгар дьарыктанабын. Дьарыктанаҕын дии? Ай, маладьыас. Бу олох тус бэйэҥ хабылыгын дии? Ким даҕаны манан оонньообот. Хаһааҥҥыттан оонньуугуну дьэ хабылыктыыгын? Хабылыктыыбын бастакы класстан. Аан бастаан бэйэтин мин учууталым, учууталым кылааспытынан Анжела Тимофеевнаҕа суруттарбыта. Онтон мин бэйэм олус сөбүлээн мин дьарыктанан дьарыктана барбытым. Аа, тугу сөбүлүүгүнүй дьэ бу хабылыкка? Хабылыкка ото хабылык маннык Үчүгэй баҕайы. Бэйэм көрдөхпүнэ астык баайы. Түргэн тарҕан хостук туттунуох. Илиибин, тарбахтарбын сайыннарар, харахпын сайыннарар. Ээ, молодец. Чара оонньоон көрдөрөр. Билигин мен былыргы хабылык быраабылатын көрдөрөм. Былыргы хабылык үс мүнүүтэ иһигэр оонньонор 30 штуканнан. Үс мүнүүтэ иһигэр. Хаһы баҕар ылабыт, онно иккилии уура-уура ааҕабыт. Бу биир ордуктанным, ордугу иннигэр судьуйаларга көрдөрөр ылабыт. Онно оннук үс Онно үс мүнүүтэни быһа маннык оонньуу турабыт. Икки, икки, икки. Бу үс мүнүүтэ буоллаҕына Бартын ордуктарбытын ааҕабыт, хас буолбутун Бал. очколарбытын ааҕабыт, онно судьуйаларга этэбит. Оттон инникке төһө үчүгэйгини, түргэҥҥин? Аһаа, үчүгэйбин. Араастаһар дии. Онуттан эн ханнык маннык көрүҥү оонньуургун ордук астынаҕыный? Ото мен спортивнайы, спортивнай үчүгэй. Ордук ханныгын сөбүлүүгүн дьиэтэ? Ханнык көрүҥүн? Ордук ханнык көрүҥү? Хаамыска хабылыкты. А, хаамысканы быдан сөбүлүүбүн. Ээ, да? Отол хаамысканы тоҕо быдан сөбүлүүгүн? Тоҕо диэтэр хаамыскаҕа хас да көрүҥэ баар. Тоҥсуур диэн баар, умсаах, сулус, онно оннук бара турар. Элбэх. Интэриэһинэйбиттэ. Аха. Манна тун холобура күрэхтэһэ киирэргэ эригин киһи долгуйар эригин дьэ. Аха, ону холобура эн маннык төһө долгуйааччыгыный күрэхтэһиилэр? Ото наһаа долгуйбаппын. Тоҕо диэтэххэ аан бастаан Долгуйар этим. Онтон Долгуйбат буолбут. Долгуйбат буолбут. Уота бэйэҕин кыйдаан дьэ. Отта. Күстээххин, кыахтааххын билинэҕин дьэ. Эльза маладьыас. Ото дьиэ кэргэннэн диэн дии, ол аата оҕо бу төрөппүтүн кытары кыттыахтаах диэн дуу? Хайдах буолар? Дьиэ кэргэнинэн диэн ол аата хамаанданан буолар. Оҕону кытта эбэтэр ийэ-аҕа, эбэтэр эбээ-эһэ кэлэн оонньуохтарын сөп. Тоҕо бу маннык проекка киллэрбитим буолуо диэн, тоҕо дэтэргин бу туох бастаан мин куруһуок салайан ыытарбар наһаа элбэх уустуктары көрсөр этим сөп. Тоҕо дэтэргин бу умнуллубут оонньууну иккистээн тилиннэрэргэ элбэх проектары маннык араас тэрээһиннэри тэрийдэхпинэ эрэ ылыныахтара диэн этэ. Ол сылтан бу проект арыллыбыта. Дьиэ кэргэнинэн диэн тоҕо дьиэ туох барыта дьиэ кэргэн иһигэр кэпсэниллэр, онно же оонньууллар. Оччону бу дьиэ кэргэни кытта оонньоотохторуна бу оонньуу түргэнник тарҕаныаҕа диэн сылтан тэриллибитэ. Ол курдуктан номно уже ол алты сылбытын оонньоон кэллибит. Дьиэ кэргэннэр кэлэннэр хамаанданан чөй баҕайты кэлэннэр хахалыы сайбаччы таҥнаан, тэринэн кэлэннэр оонньуулара туох даҕаны сүрдээх көрөргө үчүгэй. Хамаандаҕа икки буолуохтарын сөп дуо, биитэр үс иһин Уох, икки буолуохтарын сөп. Аха. Аха, оҕону кытта этэрим дии, эбэтэр эбэтэр диэн. Аа, сөп дии. Ото Эльза кыттаары дьаҕан. Кимниин кэлэҕин? Мен ийэбин кытта кыттаары сылдьабын. Ийэм аата Яковлева Наталина Степановна диэн. Онотун наачу дьиэҕитигэр эмиэ бэлэмнэнэр буоллаххыт. Ол аата бу дьиэ кэргэн бу дьиэтигэр эмиэ олох оонньуур, бэлэмнэнэр. Дии хайдах бэлэмнэнэҕит? Биһиги ото ийэбэр быраабыланы ийэҥ кэпсиибин. Эн кэпсиир буоллаани билэр киһи. Хайдах оонньуур ийэҥ? Үчүгэй, үчүгэйдик оонньуур. Эн кыайыах курдуккут да. Кылааһыҥ оҕолоруттан өссө кимнээбит дьарыктаналлар да? Ото биһи бары дьарыктанабыт. Тоҕо диэтэххэ, аха, Анжела Тимофеевна биһиэхэ неделяҕа иккитэ кэлээччи. Ээ, бу аха иккис нүөмэрдээх Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолата бұл кылааһынан Кылааһынан дьарыктаналлар. Дьарыктаналлар диэн. Наһаа үчүгэй. Оттон перемена эн кэмигэр дьэ бу идьэ дьаҕан хабылыккын. Ото хабылыкпын Перемена кэмигэр наһаа илдьээччитэ суоҕум. Аха, аха. Хамскатын дьаһдьар. Хамскаан илдьэ. Ээ. Хамскатын дьэ сөбүлүүр дьэ илдьэр. Ото манна дьарыктанар оҕолор иккиэннэрин метеолог баһылыыллар дьэ. Аха. Хамскан даҕаны хабылыгы даҕаны дьэ. Оннук. Билигин сайаапкалары биэриэххэ наада дуу, хайдах буолуоҕа? Сайаапкалар аха сайаапкалар киирэн эрэллэр. Манна бу Дьокуускай олохтоохторо любой киһи да оҕотун Осенан бу күрэх алын класс сүһүөх оҕолоругар аналлар начальный класстарга бастакы класстартан төрдүс класстарга оонньууллар. Манна буоллаҕына бастакы класстар бэйэлэрин истэригэр оонньууллар холобурун сөп. Төрөппүттэр онно оҕолор буоланнар дьэ манна арахсаллар кыргыттар туспа уонна уолаттар өссө туспа диэн. Ол курдук иккис класстарга эмиэ туспа бэйэлэрин истэригэр оонньууллар, үһүс класстар эмиэ бэйэлэрин истэригэр, төрдүс класстар бэйэлэрин истэригэр оонньууллар. Онон үчүгэй. Эҥ таһымнаах. Эҥ таһымнаах бэйэлэрин саастаах оҕолорун кытары оонньууллар. Онон дьэ хайаапкалары биэриэххэ наада эбит. Эльза кылааһа барыта арааската оонньуура була, кэлэллэрэ була кытта диэн. Аха. Онон дьэ кулун тутар хүрбэһис күнүгэр хасырда уон чаастан оҕо айымньытын дыбарыаһыгар күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун бу курдук иитиспитинэн илдьэ кэлиҥ. Көннөрү көрүөххэ дөһөппөт быйыл да кыттыбатар эһиил эмиэ кыттыахха сөп дии Эльза. Кэлэн көрөллөр аха. Көрөөччүлэр эмиэ баар буолаллар. Эбээлэрбитин, эһээлэрбитин, ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, оҕолоргутун кытта баргытын күүтэбит. Дьэ маладьыастар, бу курдук оттон барыга бары дьоҕурдаах, талааннаах оҕолор дьиэ кэргэн өссө даҕаны элбии үксүү туралларыгар баҕарабыт. Эһиэхэ үтүө күнү, бука барытыгар үтүө күнү көрсүөххэ диэри.